suangpi. Na gam sungah Jesu suangpi ahi. Belh ding suangpi, amen. Aw, i belh ding tua suangpi in Jesu hi, ute naute. Gimna gam sungah Jesu suangpi ahi. Huihpi nun ciangah kidahna. Huihpi in i kimkot nuai hang. Huihpi nun ciangah kidalna, halleluiah. Aw, nang le kei ciang mah nungsa ngei lo tua i Topa hi. Lo ding cikmah hun in, amen. Huihpi nun ciangah ki, i lungsim khempeuh sung kiat pahtawi khawm ni. Gimna gam sungah Jesu suangpi ahi. Belh ding suangpi, amen. Belh ding suangpi. Gimna gam sungah Jesu suangpi ahi. Huihpi nun ciangah kidalna. Pasian suangpi belh ding, amen. Pasian suangpi belh ding in uai. Ciangah ki, oh, tawntung hong nai, hong kem, hong uai tua i Topa hi ve aw, halleluiah. Hong nai, hong kem, hong uai. Huihpi nun ciang, khatvei pahtawi khawm lai ni, Pasian suangpi belh ding in uai. Pasian suangpi belh ding in. Amen. Belh ding a muanhuai pen tua i Topa suangpi hi. Nang le kei tawntung hong nai, hong kem, tawntung Topa hi. Hong nai, hong kem, hong huai. Huihpi nun ciangah kidalna. Halleluiah. Gimna gam sungah Jesu suangpi ahi. Belh ding suangpi. Oh, ute naute, i belh ding suangpi tua i Topa hi. Gimna gam sungah Jesu suangpi ahi. Huihpi nun ciangah kidalna. Halleluiah. Huihpi nun ciang kidalna in tua Jesu suangpi ahi hi. Eite hong dal zo dingin tua Jesu suangpi bek hi. Tua Topa in nang le kei, ute naute, nisimin amah itna hong tangsakin, na nuntakna khat veivei thanem in ah man nei lo kisak kha ni teh, ahi zongin a Tapa sisan tawh hong lei-in special takin hong tat a tate hi hang. Amen. Tua i Topa min patna nei khawm ziahziah lai ding hi hang. Hei. I khutte bengin Topa pahtawi khawm ziahziah ni. A hehpihna tawh eite hong tuam, nisimin kalkhat khit kalkhat eite hong tonpih i Topa hi. Na hehpihna tawh puan bang nong tuam hi, nisimin kalthak nong suanpih hi. Thak nong suanpih hi. Amen. Lauhuai ken thuk sung, ken thuk, khial lohna hong kem tawntung i Topa hi. Hong lengthal tangte dal in nong hepkhiatsak. Amen. Kei nong lumsak hi. Launona mu, nang le kei hong paipih i Topa hi. Tuidam kiangah, oh, thahatna nong guan, gualzawhna nong pia, Honpa Jesu hang special mi ka hi. Hong do galte, i Topa lianzaw hi. Oh, hong do huihpi sang i Topa hat zaw ve aw, ute naute. Na hat zaw hi. Kulpi lian pen sang na muanhuai zaw hi. Kumpi lian pen sang a belhtak zaw Jesu hi. A belhtak zaw. Amen. Tua Jesu i lungsim khempeuh sung kiat pahtawi khawm ni. Sak hi. Oh, launona munah, oh, kei nong paipih hi tuidam kiangah. Tuidam kiangah thahatna nong guan, gualzawhna nong pia, Honpa Jesu hang special mi ka hi. Kihta ding om kei, lau ding zong om. Nang le kei hong ompih nungsang, ute naute, bangmah nuntakna ding, patauhna ding khat bek om lo hi. Tua Jesu nang le kei tawh om tawntung hi. Amen. Manlahna om kei. A hun a cin ciang kamciam bang hong sem ding Jesu. kei tawh om ve aw ute naute. Amen, halleluiah. Kei nong lungsak hi, lo no na munah kei nong paipih hi, tuidam kiangah. Oh, thahatna nong guan, gualzawhna nong pia Topa. Honpa Jesu hang special mi ka hi. Hong dokalte sang, tulaitakin na tuah haksatna sang i Topa lianzaw ahi kong hi sanggam. Na thuak khakzennate sang i Topa itna lianzaw ahi. Oh, pulpit dan pen sang a muanhuai zaw Jesu ahi hi. Na muanhuai zaw, kumpi dan pen sang a beltak zaw i Topa. Belin pahtawi khawm ziahziah ding hi hang. Oh, kei nong lungsak hi, lo no na munah kei nong paipih hi, tuidam kiangah. Thahatna nong guan, gualzawhna nong pia, Honpa Jesu hang special mi ka hi. Kihtak ding om kei, kihtak ding om. Lau ding zong khat bek om kei ute naute. Tua i Topa nang le kei tawh tonkhawm nak le patau ding bangmah om lo hi. Na mailam nuntakna kalsuan khempeuh le Topa tonpih ding hi. Manlahna om kei. Oh, a hun a cincak kamciam bang hong sem ding i Topa hi. A kamciam bang sem ding. Halleluiah. Kei nong lungsak hi, lo no na mun kei nong paipih hi. Amen. Tuidam kiangah, oh, thahatna nong guan, gualzawhna nong pia hi Topa. Honpa Jesu hang special mi ka hi. Kei nong lungsak hi, lungsak hi. Amen. Oh, kei nong paipih hi tuidam kiangah, tuidam kiangah. Thahatna nong guan, gualzawhna nong pia, Honpa Jesu hang special mi ka hi. Honpa Jesu hang, Honpa Jesu hang special mi ka hi. Eite special mi hang koih i Topa khutbetna pen pahtawi khawm ziahziah ni. Halleluiah. Ute naute, i nuntakna sungah khat veivei thanem kisa hiam? I masuan ding, i innkuan vai, i zi i pasal a ding, i tate a ding masuan lungkhamin a om thei hiam? Tua i lungkhamin lungsim tamkhamin i om laitakin, tuni takin i phat i biakpa Pasian in nang le kei lampi tampi nei hi. Tua Jesu khephung i zuat nak le tua i zuat i Pa Pasian in aman nang le kei seplah khat beek nei lo hi. Halleluiah. Na upna ciahciah hong sem ding Topa a neite hi hang. Tua i Topa khatvei i lungsim khempeuh sung khen pahtawi khawm lai ding hi hang. Lungsim tamkhamin, lungsim tamkhamin, ding dang nei lo van gik a puak ciang, nangma thu sung bek, sung bek ka lam. Amen. Pelh ding dang nei lo, lungkia in ka om hun ciang, ka kikona aw nong za in kei hong huh pa nang na hi. Lungsim tamkhamin, lungsim tamkhamin, pelh ding dang om lo van gik. Amen. Pelh ding dang nei lo in van gik haksatna meilompi bangin i puak laitak, i Topa khephung i zuat nak le tawldamna hong pia ding i Topa hi. Van gik puang a gim ka tate aw, ka kiangah hong pai un. Tawldamna hong pia ding a ci i Topa hi. Amen. Hong za in kei hong huh. Amen. I kikona awte hong za i Topa hi. Nang tawh hong om khawm ka hih man lau kei, na Pasian ka hih man lungkia ken. Amen. Lungkia ken, nang kong Eite i lamkham lamet peuh hun ciangin hong cing tawntung ding i Topa hi. Tuzan i haksatnate ama kiang sung khawm ding hi hang. Tua i Topa nang le kei a ding sep lah khat beek nei lo hi. Khatvei i leitung mitte si khawmin i Topa khatvei i itna pulak khawm ni. I ciang dinmun hong tunpih hong makaih i Topa hi. Halleluiah. Eite sep theihna khat veivei mihingten i sep theihna, i hih theihna kingaihsun zel hi, ute naute. Ahi zongin eite hih theih laiteng Topa na hong sem thei lo ahih manin, tuni takin Topa sep theihna khatvei i lungsim khempeuh sung kia hih la tawh khatvei tha la khawm lai ding hi hang. Lungsim tamkhamin, lungsim tamkhamin, bel ding dang om lo, van gik ka puak ciang, nangmah khe phung bek ka tawldamna, na khut tawh nong tawm hi. Amen. Lungneu khak unin lamet bei in, lungkia in ka om hun ciang, kong kikona aw nong za hi. I kikona aw hong za tawntung i Topa hi. Aw, khatvei pahtawi khawm lai, lungsim tamkhamin. Lungsim tamkhamin. Bangzah vei lungsim tamkhamin Topa kiang zuan na hiam? Khitui naptui tawh Topa khephung bangzah vei zuan na hiam, hong theihpih keng. Ahi zongin tua i zat lai, i zuat laitakin eite tawldamna hong pia i Topa hi. Amen. Lamet bei in, lungkia in ka om hun ciang, kong kikona aw nong za hi kei, hong hupa nang na hi. Amen. Nang tawh, nang tawh hong omkhawm ka hih man lau kei, na Pasian ka hih man lungkia ken. Amen. Tua Topa tua kammal hong zasak khin zo hi. Thu hong pia khin zo hi. Eite patauh nading khat beek om lo hi, ute naute. Mittak hong huh in, ka dingna khut taklam tawh kong honkhia ding hi. Topa'n hong ci ahih man kei lungmuang in om ni. Nang tawh, nang tawh hong omkhawm ka hih man lau kei. Amen. Na Pasian ka hih man lungkia ken, nang kong thakhauhsak hi. Halleluiah. Mittak hong huh in, ka dingna khut taklam tawh kong honkhia ding hi. Topa'n hong ci ahih man kei lungmuang in om ni. Amen. Tua Topa sep theihna sungah a lungmuang a tano teng hisak ngiat ta hen. I hun le vaite khempeuh zahtakna tawh Sia Dam Mang tawh kapna nei ni. Van a sang lawm kong biak Topa aw, lungdam ung ei Topa. Hih ka cialpi uh tuni tak, nitak a tawpna ni ciang dong nong makaih manin lungdam ko ung Topa. Masa in ah kong paipih uh kilawm lohna, mawhna, khialhna teng ni hilhsak inla Topa, tuni in ah a thakin ah na thupha tawh buaksuk lai ta in. Tuni hong pai tanote sung panin ah Topa, dam lo om leh Topa nangman na Sabbath ni a na buaksuk thuphate hangin ah damna, lungkham senkhamte lungnop suahtakna bek tham lo in ah Topa, tuni a ka zak ding thute hangin ah nang tawh kinai semsemna ka neih theih nangun Topa nangman na Kha Siangtho hong ompih a nong makaih nang dingin Topa Jesu min suan kong ki-ap hi Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Guai, Topa in ah lampi tuamtuam tawh ei Khristian ta dingin ah lampi honsak in ah Chinese New Year ci-in ah tuni-in i zang khawm a, ei Zomite nangawn in ah tua hun sungah Topa in ah nang le kei adingin ah hun a kibang kal khat sung sitset nasemte zong hong opsak in ah mate, tua hun sungah Pasian thu a lunggulhte in ah Pasian muhna theih nading lampi om a mate, tua hun sungah ama i ut bangbang a zang nuamte adingin ah zong hun tampi kihong hi. Tuni in ah tua kal khat i cih pen tu in ah kum khat i ngakngak i geelna sungah tuni in a bei a tawpna hi ta a, tua hun sungah nang na hun pen bangah tamzang pen a, na lungsim in leitung nate in hong zo zaw maw, Pasian in hong zo zaw maw cih pen kong telpih kei ahi zongin ah tuni in na hun pen Pasian tawh na zat khop kei a, a mawk beh hi leh pen i ngakngak Sen kum thak pen nang adingin ah manpha het lo ding hi cih tuni in hong telsak nuam ing. Ahi zongin ah hih tak a hong kikhawm khempeuh pen i hun manpha taka zang leh Pasian adingin ah i hun a pia tangtangte hi hang cih tuni in ah kong theisak nuam masa hi. Tuni in ah i gensa mah bangin ah kum khat sungah Chinese New Year ci-in ah i ngakngak i siate i sap ding kikupkupte pen kal khat sungah a beina le a tawpna hi ta a, nang i siapa tung panin ah bang hamphatna Pasian tawh kinai zawkna na nei hiam cih tuni in ah ei le ei kisit ding pen thupi mahmah hi. Tuni in ah i lungngaih khop ding, hih tak a i thulu mah bangin ah mate, a kituak dingin ah Kahla a lian 5 neu 21 hong sim ding hi. Kahla a lian 5 neu 21. Topa aw, kote hong kaikhawm kik in. Hong kaikhawm kik in. A beisa sauveipi lai mah bangin hong thaksuaksak kik in. Topa in ah i sim Lai Siangtho tungtawnin ah nang le kei adingin thupha hong tangsak ngiat ta hen. I hun pen sauvei hong gen nawn kei ning in ah tu in ah i lasa dingah i sap Siamah Vung Hoih mate, in ah Siamah Vung Hoih zong eite tawh Topa i phatna sungah hong kihel theih manin ah tu in ah amah a sam hi ni in ah, tua khit tak ciangin ah siapa in ah mate, i hun a deih tantan hun hawm theih manin ah hong zang suak pah ding hi cih tua amaute gel kizomin a sam suak pah ni. Khut beng a tawh muak ni le guai, Siamah Vung Hoih. Khai le, lungdam ing ei, tuni siapa tawh zong kiho man khang in ah. Nuam sinte cih la hong sa in ci mah, siapa in ah hong ci manin ah kei zong nuam mahmah ing in ah. Hong sa pah ning in ah, hong sakpih ding in ah Sia Ha Hang. Hehpihna tawh, khut beng a tawh muaksak ziah vo leh, U Kim Pu zong ci ni ei. La siam ka sak penpen te ni maw. La siam teng kisam ziauziau i ciang a maw. A mal kiking pak ni ei koi. A sawtna loin Topa Jesu hong pai ding, mi siangthote la ding. Tua ni hun ciangin Topa Jesu in mi siangte kham lukhu pia ding. Ni khat ni ciang vantung kong hong kihongin, a nuam Topa bawlsa kham innpi sungah tangmi siangthote tawh Topa phatna la sa ding. Nuam sinte, tua ni hong tun ciang. Nebuchadnezzar in a gam milim biakna khempeuhte paikhia in, hehpihna mite Pasian, Pasian mancin a nungta Pasian bia uh hi. Ni khat ni ciang vantung kong hong kihongin, a nuam Topa bawlsa kham innpi sungah tangmi siangthote tawh Topa phatna la sa ding. Nuam sinte, tua Topa ni hong tun ciang. Khut beng khawm ni guai. I sepna thaman Topa in hong piak ni ciang, kham lukhu ken sang ning. Tua ni hun ciangin na thaman san ding ngaihsun in, nang a ding bang hiam? Ni khat ni ciang vantung kong hong kihong in, a nuam Topa bawlsa kham innpi sungah tangmi siangthote tawh Topa phatna la sa ding nuam sinte. Tua ni hong tun ciang. Ni khat ni ciang sa khawm ni. Ni khat ni ciang vantung kong hong kihong in, a nuam Topa bawlsa kham innpi sungah tangmi siangthote tawh Topa phatna la sa ding nuam sinte. Tua ni hong tun ciang. Tua mun a tung kim dingin Topa in thupha pia kim ciat ta hen. A hoih tak leh lamal kim in ah, deihna nei in ah, a sate zong a mel uh hoih, a duang uh cing, a aw uh zong tung, hoih mahmah. Ka kum tawm lai pek pana ka deih mahmah lamal hi in ah, hih lai kong pai ding a kiciat tak ciangin ah siamah nu hopih in ah, bangbang ahi zong siamah aw, a dangte hoih kei ka cihna hi lo in ah, hih la hong saksak thei lecin nakpi takin lunggulh hing ci-in ah ka ngiatngiat ahi. Hong nial het lo, a taktakin hi leh Kawlgam ciang bek hi lo in ah Pasian in hong zatsak lasate lakah Zomi sungah maidawk mahmah khat a Topa'n hong lapsangsak hi a. A tua tanglai late Sia Zaw Zen Sam a dang a hoih tampi nei hong ci leh a kingah ding hi. Ahi zong hong nial het lo in thumanna tawh hong sang in, tuni takin ah amah bek hi lo, Sia Ha Hang, takte Sia Kim Pu in hong hu in ah kihual takin Topa min hong phat manin nakpi takin ka lungdam hi. Lei mihingte in i kipiak theih loh lei thupha, van thupha, cidam nopsakna le ama min phat zo tawntung dingin Topa'n a tate tungah a thakin thupha hong piasuk ta hen. Tuni in ah ute naute, kuamah kim in a deih khol loh le a kinusia kinken ahi, a khang a khangin a kinial, kinialna a piang le kuaman thupi kei a cih uh hi napi in, ei i kan loh manin ah a thupi lo kha ahi kha tam cih patauhhuai mahmah sa ka hih manin ah, Lai Siangtho tungtawnin Pasian pawlpi maan kan khia ding hang a, hih pawlpi maan i gen tak ciang a maan kitheih nadingin a khial khat veivei min tawh hong i lawh kiaukiau pawlkhat hong om ding a, nambat khatna, mimal Lai Siangtho thumaan kanna mimal kimudah thei lo hi. Pawlpi zong kimudah thei lo hi. Ahi hang a khial pen Lai Siangtho in khial a cih pen mah khial hi mah i cih kul a, a maan pen mah maan hi i cih kul ahih manin ah, kilamdanna le ei deih banga hong luanlian kei leh, Topa aw, na deihna bang hi ding hiam ci-in ah thu ngen in ah nong ngaihsak ding uh nakpi takin lunggulh ing. Bang hang hiam cih leh hun na nung mahmah ta hi. Den in ah lasa a sudawte in la hong sa in ah, mi kim in i sepna bang ciat thaman kisang ding hi. Tua ni hong tung taktak leh Tua na ngah ding thaman in nang a ding lungnopna taktak hong piangsak ding hiam pen Khristian khempeuh in lungngai lian hi hi leng. Tuni a, tuni a beisa tuni tan cianga i paina teng i pai ngam lohna mun tampi tak om ding hi. I gen loh dinga kilawm kam tampi tak om khin kha ding hi. A yang Kawlte namo name ci se ina, ngaihsun khol lo, pau suk ziau, gen suk ziau, kuaman awlmawh se lo, a yang hong nei Topan nak hong awlmawh mahmah hi cih tunin a thakin kitheisak nuam hi hang. En bel tadi tham hi lo maw, phawk kha se lo, na ngaihsun kha se lo. A yang record zong ten hoihtakin na ciamtaih man hina, tunin na ngah ding bang hiam lungngai khol in cih tuni hih thu tawh kisai lungngai khawm ding hi hang. Tuni i thulu pen Pasian pawlpi man kankhiatna hi ding hi. A den inah khat hong suak khin inah, hih pen a tawntunga lungdamna thu ding ahi. Lai Siangtho sungah hih thu ka gen takteh uang gen lua ka hiam thei lo. Kawl sermon khawng i online tunga hong kahto ziahziah sermonte i ngaih takteh pawlkhatte in gaiganah cih khawng lunglut huai kei. Jesu in gaiganah nei kei. Bang hang Khristian ten gaiganah cih bekbek tawh kampau i hiam? Pawlvai bekbek bang hiam gen i hi hiam a ci om hi. Pilvang tak le cim taka ngaihsut ding om ahi hi kammal lakah. A taktakin Topa Jesu in pawlpi nei ahi, gaiganah na sem ahi. Babylon pan manlang takin hong pai khin a cih khin nungsa ama lamah kipawl ding, ama gai-ah pai ding cihna hi. Tuuhuang sunga om nai lo pawlte va pai ning, va kaikhawm ning, hih a omsa lakah behlap ning ci, va phuanphuan ning ci lo hi. Tua man Topa Jesu in gaiganah nei hi. Pawlpi nei hi, party nei hi a ci nuam ka hi. Amen. Tua ahih manin ah tuni ta i gen ding Lai Siangtho thuman ahih leh kei a ding. Lai Siangtho tawh a kituah kei leh kei a ding hi lo. Siangtaka gen ding tua. Ka neu lai-a muhna, sorry, ka neu lai, ka kum tawm lai-a, paukhial kha, sorry maw. Ka kum tawm lai-a a kizang, i muhna a toi mana a kizang pen bang hiam cih leh, Zopuan a kisilh nak leh tuiphumte kici lianlian hi. Khuang le zamtawi kit nak leh lawki taih kei leh laipiante kici. A iang i gamte damdam hang khangten khualzinna a tamte, Mizo gam lam khawng i pai ciang, sanggam Mizo ten a biakinn sung vuah khuangte hong tumin la hong sa uh. Aw, tuate Pasian min phatna hi bang maw cih damdam a kimu to. 2019 kum Covid ma deuh in ah India ah GC Planning tawh AWR producer teng hong sam in ah kha khat sung India Chennai ah tentan om in ah tua la va pai in ah India Chennai a biakinn ah ka kikhop, ka kikhop cil lian hi, ka lungmang mahmah hi ve. Bang hang hiam cih leh music cih peuhmah om lo. Lamakai pan a ut a pan, a nunga ten a ut ut a sa. A iang khat zong nui lo. Sa ngeingai, sa ngeingai, tute pastor pa khuk din, a vek vua khuk din, thu ngen in a vek a amen ci-in pathana maw. Topa Jesu i gen thungetna tawh khup. Kithuhual mahmah. A tunglam ka lu, ka lungmang lua, ka lu bang vai dek zen ahi ve. A hiang amau a biakpa uh focus in koih ahih man amau khial lo hi. Nuamsa le lo, lungtai mahmah uh hi. Tua man ute naute ka cihnopna, i neu lai-a thu khong i muhna a toi luat manin tua thu a kigen leh Tuiphum vai e, RC vai e, Seven Day vai e, a tuate vai, Kawlte vai, Mangte vai, tuate khempeuh tuni takin nusia ding hang a, Lai Siangtho in ci hi a cih leh kei a ding hi. Amen. Lai Siangtho in a thupi kim kei, a thukimpih kei a ahih leh tunin hih lai-ah a tukhawm tan i vek a ei a ding hi lo hi. Bang hang? Mihing hong kipiansakna a bulpin Pasian zahtak a thukham zui ding a Topa in hong deih ahi. A mite a puksialin a samkik Topa hi a, bangci gen, ka thu ah hong kihei kik un, hong pai un. A thu a samkik den kei hi. Tua a thu ah i kihual nop kei a ahih leh vanmi thum thupuakna a sawt loin ma kihial bawl ding a, kala sunga ka laisai ante min khin a kila khin ansal kitun gai ven. Ei lah gup loh i hi khiukheu zen a le, style taka gammang a cih tawh kibang e. Gammang, gammang hi in style mahmah lai. Style na theihna uh a, a Mangkam zaw deuh, zana Zampite in style a cih pen e. Tuna tawng khat a kan za style. Ngeingai kei. style taka kimang thei ahi. Biakinn sungah tutu in a kigammang thei lo ahi. Tua manin tuni takin Topa tawh i kimuhna hisak ni. Halleluiah. Nitak tawpna ahih manin ah Lai Siangtho sung bang ahih takteh kunai tawmtawm pa kha ding. Badminton zong pa kha ve. Daizin khong zong pa kha ding maw? A pa le pumpi dam nading ahih khak le khalam khan nading ahih khak le themkhat Lai Siangtho tawh ahih manin ah hong telsiam un ci-in ah i gen ma-in kithum phot ni. Kha thu hi ute naute. Ka pilna in cin lo, sang lua, kimuang lo ka hih manin ah hong nei Topa tungah ki-apna khat nei masa ni maw? Vanglian Pasian, Topa lungdam mahmah ung. Ka cialpi uh a nitak tawpna Sabbath zan hi ta a, nitak simin ahi thei man na thuman ka nunga nuntakpih ding thanem zel hi ung. Nong hehpihna tawh thahatna hong guan in. Lai Siangtho sungah na lampi khat bek om ci napi-in pawl tuam kiphuan phuan in ah guitar khat a om nak le guitar tawh pawlpi phuan leitungah a dil a hai om ven, tuate lakah ka awk loh nading un na thu hong hilh in. Tuni takah ka sin ding uh na kammal hi a, cimna in cin lo, pilna in cin lo ahih takteh Kha Siangtho Pasian nong hehpihna tawh hong ompih in, hong telsiamsak in, hong nuntakpih siamsak in. Topa Jesu min suangin thu teng in kong ki-ap hi Topa Pasian aw. Amen. Leitung mite in a lunglut mahmah uh hih thu ahi, kei zong lunglut ing. Bang hang hiam cih leh hih thu ka pom ding in ah, Zampi ah biakinn li om hi. Laipian ten bel ko biakinn nei zo lo, Laipian limlim biakinn ding zo lo. Biakinn li bang a pi in om hi. Effort bawl in Pasian hehpihna tawh ei gam sung ahi zongin ah, sanggam Nagate gam khawng, takte Sian gam khawng, Pasian hong puak kawikawi in ah, pai kawikawi in ah, takte Matupi ne lam khawng ka pai kawikawi in ah, inn 10 a om leh biakinn 13 bang a omna khua zong om hi. Bang hangin hih bangin piang hiam? Lai Siangtho i tawi kibang. Jesu min suangah thungen vive. Ko zong Lai Siangtho mah hi ung a ci vive. Lai-at siam khat in bang na na at hiam cih leh, Pasian in eite a lungdam ding, a thumang ding a hong deih bek hi ci, tua lian ding a hong bawl ci hi. A thumang ding, ama deihna zui ding a hong bawl hi na na ci hi. Tua ahih leh bang hangin thuman ding bekbek kihilh napi hangin Lai Siangtho bu khat tawi hong nei Topa tanpa i hehpihna hanga gupkhiatte hi tek napi hangin khua khatah biakinn hih zah a ka mawk hiam? Lamdang leitung seven wonders lakah khat behlap leng a kilawm ahi. Seven bek hi lo, eight lakah a kihel ding a kilawm ahi. Kuamah phawk khak lo. Lamdang ci pia lamdang ahi. Tua manin ute naute, tuni-in hih thu hoih takin ah i lungngaih khop ding nakpi takin thupi hi. Pasian tuni-in pawlpi kiphuan thakthakte Pasian deihna takpi hi ding hiam? Pasian i deihna takpi hi leh ka tuuhuang sunga om nai lo tuute va zongin hih tuuhuang sungah hong tun ning. Tuuhuang khat, tuucing khat, tuute hon khat, tua tuucingpa i lampi tawh a nungta lo tuu peuhmah. Ahih kei leh tua tuuhuang om lo, tua Topa i piaksa tuuhuang a lungkim lo a, a phuanphuan teitei bel Pasian thumante kici thei ngei lo ding hi cih pen tuni a thakin kiphawksak nuam hi hang. Tua ahih manin ah tuni-in ah hih thu tawh kisai khanlawhna a thakthak a tuamtuam hong om. Ei kiang bek tham lo, mun dangah a pianthakna a tuamtuam om e. Mi i ciaptehna pan khatvei piangthak, i huan sungah singlamteh phut, a kikte piangthak leuleu, i pangsak lamah, a kik ciang khatvei piangthak leuleu, i kong, i kel kong gei-ah lim pianthak luai ciah i huang sungte singlamteh dim. Ahi hang ute naute, i biak Topa taktak i thei ta maw ci-in ah khat veivei ken lungngai ing. Tua ahih manin ah ute naute, tuni-in ah hih khanlawhna thakthak a kul hi lo a, Lai Siangtho i cih bang zui tek hi leng, tua bangin nungta tek hi leng, a taktakin hih tan ciang i nasepna zekai lo ding hi ka ci ngam set hi. Tua ahih manin ah tuni takin hih Topa kammal tawh kisai-in ah, Lai Siangtho bulphuh in ah thute kankhawm ding hi hang. Ma lam dong leng ko zong Lai Siangtho mah hi ung, hong ci ding hi. Hua lam dong leng ko zong Lai Siangtho mah ci ding. Hih lamah te dong ko zong Lai Siangtho mah hi ung ci teitei ding. Ahi hang Lai Siangtho i cih tek hang ka ahih manin ah a khialh a khat om teitei ding cihna hi pah lel hi. Lamdang lo maw? Tua ahih manin ah tuni takin hih a khialhnapi pen hoih takin ah Lai Siangtho bulphuh in kan ding hi hang. Timothy, sawltak Paul a laikhakna bang na na at hiam cih leh, ahi zongin ka hong zekai zenzen leh thuman thutak khuampi leh kong zekai zenzen a ahih leh, zekai lo ding hong sawm ning, ahi zong ka zekai khak zenzen leh thuman thutak ahi khuampi leh bulpi a nungta Pasian pawlpi ci ahi. A nungta Pasian pawlpi nei ahi. Tua ahih manin pawlpi tawh buaibuai ken hong ci hiam leh pawlpi a buai lo a, Pasian i Topa Jesu in luangkham lianga hong tan a ama party sunga pha lo i hih zenzen leh, tuni takin i Khristian hihna peng lua hi, a nawltung hi kha ding hi a ci ngam ka hi. Lai Siangtho in tua dingin hong hanthawn hi. A nungta Pasian i pawlpi ah ci set hi. Tua pawlpi ah Pasian innkuan sungah bangci gamtat ding cih na theih nadingin hih ka hong laikhak in lam hong lak ding hi ci ngeu zen hi, sawltak Paul in. Kei kammal hi lo, ute naute. Tua manin pawlpi thu buaipih kul hi. Vangam kitung, vangam tung ding mite kipawlkhopna khat om a, hell gam tung lo ding kisa in ah, aman Pasian bia ahi lam kithei lo, a biak Pasian, Pasian ahi lam zong a thei lo mi, biakinn sungah a lomlam mi tampi tak om hi. Kidawm un. Tua ahih manin ah ute naute, hih thu hoih takin lungngai in ah Lai Siangtho hilhna a thakin pom sawm ding hi hang maw? In ah, lai at siampa in hih bangin lai khat na na at hi. Pawlpi man tawh kisai in kantel nading lampi khat bek om hi. I hilh dan kibang lo kha ding, a iang lampi khat bek om. Lampi bangzah ci ta? Khat bek. David kumpipa in na thu in ka khe a ding lam hong lak meivak hi a, ka paina lampi ah hong tangsak hi. Tang ahih man amah suakta hi. A lampi ah a lak ding khuavak in aman zang hi. Zomite in version no no phuan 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 a tawpna i Lai Siangtho sui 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 in Lai Siangtho pan lai nin a suah Zomite kihi ngeu zen hi. Na up kei uh leh tua hong kipua version le kei kong puak version, a nungkala a thuatsa version kibang nawn lo tam lo mahmah ta. I bata pianten a deih bang vua lai hong sui sui hong sui sui. Hih bang tawh Zomite hong khim hi maw? Kidawp huai mahmah hi. Ei thu hi lo ai. A nungta Pasian uh ama kiang tun theih nadinga a kul zah ciang, a kitel zah ciang dinga hong lak khit banah bang hang en thu sai se i hiam? Hih pen mihing khan a ngaihsut huai taktak hi. Thupha na san nop leh awng awng a kutkut a kul hi kei lo. A thu bangin nungta peuh lecin mi in hong kham zo lo ding. A iang en tua ciang ute naute ngaihsun to nawn lo hiam? Nitak simin ka gen kammal tel nute, ei hangin ah i tate dingin ah i bangkua sung nuntakna le zing ciang a ding i lungkham luat manin i sikhanna, zinkhum sikhum i ngahna, i lungkhamna bang koi a manna om hia? Tua sangin ah zing ciang a ding a nei Topa, na nuntakna a khut sungah hong letsak lengleng, nuntakna huh hong kawm Topa tung ap lecin nuihmai taka haksatna kikantan thei ahi ve. Amen. Lamna lua hi. Zing ciang a ding lungkhamna i muh nai lo kuampi ve. Zingsang khuavak ding maw en thei lo. Tua man tu laitak na nuntakna lian tawh Topa thuman kan lecin tua in Topa deihna hi zaw hi ci a thang kiphawksak nuam hi hang. Tua a om lian pen mah tunin zang ding hi hang. Bang na na gen beh hiam cih leh, tua a om pen i zat kei leh kinialna, tungnun kituhna om teitei ding hi ci-in ah hong hilh khol zo hi. Tua ahih manin ah tuni ute naute, tua a om pen mah zangin ah Topa kammal zongkhawm ding hi hang. A bei thei lo kinialna tuni tan ciang dong a om hi. A taktakin ci leng Topa Jesu i genna khat bek om ahi. A nungzuite a nusiat ding cianga a gen kammal, Lai Siangtho sungah a dim a hai-in a omte, Topa hong lahsa thute om ahi. Topa Jesu tektekin i kikhen thang loh nadingin bang hong hilh hiam cih leh, Topa kammal Lai Siangtho in, Lungdamna Zawng Lai Siangtho a lian 17 a neu 21na, Pa aw, thu ngen ahi Topa Jesu in. Pa aw, tunin kong ngetdan nong thukimpih ahih leh bang gen? Amaute khempeuh pum khat a suah theih nadingin kikhen thangthang lo, pawltuam lungsim nei lo a, a man thuman ah a kipkhop theih nading un, Pa aw, ei gel pum khat i hih mah bangin tunin leitung mi khempeuh zong tuuhuang khat sungah tuute hon khat, tuu kongvang lutna, tuu huang lutna kongvang khatah tuucing khat i ukna a kipumkhat theih nading thu ngen zen hi. Evangelist siate in, Reverend ten, Doctor ten, Pasian nasem a sawma khat nete in hih thu tangko lo, a kithukimpih lo, ama thu bang a kizuih kei leh pawl phuanphuan, Lai Siangtho suisui. Zomite sep ding hi lo ei, ute naute, Topan telsiamsak ta hen. I hih cih man tuni ciang dong kiphisian zo nawn, leitung nin mang ta. Sungtah putu kimudahsak, khua le tui satkham, Zomi kipawlna a satkham taktak Reverend teng i hi, Doctor teng i hi, Pasian nasem teng i hi, ute naute. Lai Siangtho kammal an kham khat kham nih ngah nadingin zong hi a, tua pen a khial mahmah hi. Tua pen Zomite in i mawh thum ding pen i pu i pa khang pan, i ei khang pan mahmah in i thum ding tampi tak om ka ci ngam hi. Tua manin den a kong cih themkhat kunai lampang hong pah pian le nong na maisak unla, kideihsak lo ahih man lam khat bek a om ahi, hong telsiam un a ci kei maw. Inah tua ahih maninah Korin laikhak masa lian 12 a neu 25-na, tua ahih manin i pumpi nate khat le khat kithutuak lo cih om loin a vekpi in a kilemkim ahi. Pasian thu sungah i omkhop teh Kala om ding, Sen om ding, Mang om ding, Zo om ding, minam tuamtuam om ni, kipumkhat ahi. Bang hang? Jesu sungah kipumkhat ahi. Tua ahih maninah tuni takin hong paikhawm Pasian tanu tapate in pawlpi maan i kanna ah minam lungsim, ahih kei leh pawltuam lungsim, kei pawl, no pawl, kei beh, no beh ci hong hepkhiatsak unla, vantung gam tung ding mite kipawlkhopna khat om hi ci hong ciaptehsak un. Amen. I amen ngam diam? Amen ngam teng khun lam limlim sin ua. Amen ngam teng lungdam lua, lungdam lua. Tua i amen ngam ding thupi, ute naute. I amen ngam ding thupi. Lai Siangtho cihna ahi. Tua ahih maninah kei gen ahi lo leh, sia tua bang hi zaw lo ding maw a ciam leh zong, a man zaw om leh kan ding. Kei bang a man zaw om laitang a man mah a ut ngeungau hi mai ing. Bang hang hiam cih leh hih nuntakpih nadinginah minsiatna, mindaina, leitung thupha tampi tak i tan lo om khin ta hi. A man le tawntung nuntakna Jesu ka it luat man ahi. Tua ahih maninah ute naute, Lai Siangtho ahi bang lianin sinkhawm ding a. Sawltak Lai Siangtho a lian 20, a neu 28, 29, 30-na. Kha Siangtho in note khut sungah a hong koih pawlpi mite. Pawlpi mi, pawlpi kammal zang ai. Kha Siangtho in note khut sungah hong koih pawlpi mite, nomau pumpi mahmah limtakin, na pawlpi uh zong hi ding, nomau mahmah i pumpi zong Pasian in a Tapa a sihna tawh a ngah a pawlpi hoihtakin na kem un. A pawlpi tawh a khang a khang a, a tamtam cihna hi loin, ama phuh ngiat pawlpi ah luangkham a hong tan Topan, tua pawlpi hoihtakin na cing na kem un. Pawlpi om ahi, gaigana om ahi. Topa Jesu in pawl thu gen ahi. Hih ka gen tak ciang i pawlpi min ut ut min kilo thei. Na ut ut pawlpi piahtana lo. Ahi hang a sungah a sisan a tak a tang pen in Pasian i Lai Siangtho tawh a kituah a tang a kul ahi. Lai Siangtho cihna bangah a nungta pawlpi ahi kul hi. Vanmi thum thupuak tangko a leitung a vauhilh pawlpi ahi kul hi. Hih thu a pom kul hi tua pawlpi in. A min in bangbang pawlpi ahi zongin piahtana lo. Nahtang pawlpi ci a, Hai pawlpi ci a, ahih kei leh Maruri pawlpi ci a, Subang pawlpi ci a, ahih kei leh ZAC pawlpi i ci phial zong a sungah a nuntakpih a sisan a taksa pen limlim in tua Lai Siangtho tawh a kici a pom kul a a nuntakpih kul hi. Amen. Tua ahih kei leh no. Sorry, kuku. Hi lelai. Na ngaih loh teng na bang, na ana kei lo pi, kuku sorry no. Ngei ngai ke. A la kaung pi me a khan naung tua de. Sorry no. I am sorry, so sorry. A dang thei nawn lo, dong nawn kei uh. Na ci ngam ve uh a, tawntung nuntakna ding ci ngam lo ding maw? A man ahih leh lungdam Topa. A man lo ahih leh sorry. Khial, khial hi lel. Ana kul lo. Tua pen kei lungsim hi maw? Kei lungsim. Bang hang? Tawntung nuntakna tawh kisai hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah Kha Siangtho in note khut sungah a hong piak pawlpi mite le nomau pumpi mahmah hoihtakin kemcing un, Pasian pawlpi ci-in ah hih kammal na na zang hi. Tak ciangin ah kei ka om nawn loh ciangin sawltak Paul pawlpi it mahmah, nungzuipite in pawlpi it mahmah, hilhna siangtho lai, Pasian thu hangsan takin nuntakpih ngam uh ahih manin ah a pawlpi om laitak siangtho hi. Ahi zongin amau a om nawn loh takteh ganhing gilote in gannote hehpih huaisa het lo in ah, hih thu ka gen sim a, ka lungsim sungah ka muh hih YouTube pana, Facebook pana hong lut den kei. Ganno suak tungte ngiahonte peta a kituh pen ka etteh ka lungsim thuak zo nawn lo, mu nuam napi in thuak zo nawn lo. Hehpih het lo, khat in a lu pan pet, khat in a mei pan pet, dok kitat, a gilzang teng kitat. Hehpih het lo. Sawltak Paul hih kammal lian zang ahi. Lipkhap huai zen si. Tua manin zanin cih a vanah gal kidona om. Michael le a lawmte le tanglai gulpi gal kido in vantungah mun a ngah loh manin ah leitungah hong kumsuk a, Pasian pawlpi a khang a khangin do hi i ci khin zo hi. Pasian pawlpi do, Pasian mi siangthote do hi. Dawimangpa a ngiuci mahmah hi maw? A ngiuci pen bangci ding? Pasian mite a khang a khanga a ciamteh vilvel. Vanah mun ngah nawn lo ahih manin a ngahna munmunah Pasian mite galin do hi. Ai-ah a do loh a pawl om hi. Hi zel ei tua zong. Tua a dote kuate? Pasian thukham zui-a Jesu teci pana kamsangte i thulet lena a nuntakpih pawlpi a khang a khangin do hi. Tunin na omna pawlpi ah Pasian thukham sawm len lo a, Jesu teci pana i kamsangte i thute nuntakpih lo pawlpi na hih leh dawimangpa'n hong do lo hi, a lulu a tua hi zia. Ai-ah na om khak zenzen hong do ding hi. A tawp donga thuak zote nuntakna ngah ding hi ai ve. Do ding, Topa'n hong dosak, a khuan piai maw? Do ding. Ahi zongin na sih dongin ah thumanin nuntakna lukhu Topa'n pia ding hi. Halleluiah. Do ding hi, genkhol hi maw? Do ngah ding. Ahi zongin a tawp dong na cihtak nak leh nuntakna lukhu ei a ding ahi. Halleluiah. Kei a ding tua hi, ute naute. Kei kam nawn loh tak ciangin ah sagilote in gannote phial gawpin ahi mah bangin pawlkhat in thu um mite hehpih lo takin pawlpi sungah na hong sem ding hi ci lian. A cih bang lianin ah sawltak pawlte om nawn lote damdamin i pawlpi sungah hih hilhna man sungah a luluin a pi a yu a cih pen uh. Kei nong tua cih uh le ken tong tua cih ningin, kikhawm thei veve nu cin a hiang kumpi ah a langla dingin, no upna a langla dingin cia pawlpi man zo nawn lo tampi tak tuni ciang i phisian zo lo ahi. Tua hi man tangthu kan huai, ute naute, tangthu kikhem thei lo hi. Tua hi manin ah a gen bang lianin hih bangin a om nawn loh tak ciang i pawlpi damdamin, i pawlpi ci ni, Pasian thuman pawlpi damdamin ah hilhna man lo hong lut, hong lut a, tuni tan ciang Khristian ten kipom hi. Zan nitakin i sermon ah hilhna man lo khemna lianpi ahi, kha lam tawh kisai, kha upna i ci diam, tuni ciang dong a ki-um ahi. Tua pen tuni takah hong tusuk phingpheng tengin Lai Siangtho i san a kisang lo hi bek hi. Tampi takin sang ahi. Sih khit le a sipnu a sipa kiang pan kha omin vangam a tut mi tampi tak om hi ve. Lai Siangtho tua ci lopi, Jesu nih veina hong kumte amah lamen a ngakte thawhkikna masa hong kihel dinga ci ban, ci pan bek a. A hiang en si, a si masasa vangam tun cih pen koi pana hilhna hi ding hiam? Lamna kei, Eden huan a na si takpi kei ding uh hi, pa i Solomon teng kila hi. Tuni tan ciang a bei lo ai maw? Om. Nak om lo lai ding hi. The Great Controversy in hong paito ding hunah dawimangpa gualzawh nading hih kha upna hong mazang mahmah ding hi. Kidawm tek ni a ci nuam ka hi. Note sung mahmah panin zong mi pawlkhat in thu um mite khemin a zolkhiat hun hong tung ding hi. A zolkhia dingte i hi a, zol a ngah dingte i hi a, ahih kei leh Pasian thu lamah a zol dingte i hiam? Tuni in na khensatna in na tampi tak sem ding hi. Pawlpi tangthu i et takteh genkholhna tampi tak na na om in, tua ma in ah Amos kamsangpa'n bang teci na na pang hiam cih leh, Amos a lian 3 a neu 7na ah, Topa Pasian in ama nasem kamsangte tungah hilh masa, gen masa lopi in bangmah peuhmah sem lo. I Pasian hong it ahi, tua manin kigin theih nading hun pia hi. Sodom le Gomorrah a it lo hi lopi, genkhol lo maw, genkhol lua. Tua hi leh bang hangin theipipi in sia mawk uh hiam? Ute naute, tuni hih thu i lungngaih ding nakpi takin thupi. Noah in kum 100 le kum 20 a thukhenna, a thuman tangkona, zingsang nisuak nitum kilamdanna om lo hi. Kum 100 le kum 20 sung Hih panin ni suak, hih panin ni tum, kilamdanna om lo ahi. Ahi zongin mah hial bawl a tembaw kongkha khak ding pan a hunte ama nasep sem i ci in ve le. Kilamdang lo hi maw, hih ni in hih ni mah hi. Pasian in ama sep bang hong sem ding a, ute naute aw, i upna, hih i zungkhakna, i mun in Lai Siangtho sung ahi hiam? Nitak khat in nih vei bang phial tangko hang in ah, 2026 pan 2030 cianga i sawngpau i team pen bang a le kuan thei. A thei hiam na, GC pana hong kitat masak pen bai ta. Grounded in the Bible, focus on the mission. Lai Siangtho sung i bul kip nga ding, i kingakna kei le tuni taka pan ding e. 2027 cianga kum 3000 tatna a kim ni ta. Topa Jesu hong kum le aw. 777. Zing nai 7, nitak nai 7, i tate kaikhawm in ah biakna tau a kikhuk ding ahi. Ka omna Malaysia ahih manin hun ngah keng ci ken, tua Pasian hun pia zo lo a om na hih leh, na Pasian nang hun hong pia kei leh bang ci ding, nopna a khitui luanna piang thei hi. Kong it mai ute naute, Pasian hun kilaih thei lua hi. Aman awi hi lo a hong tun ding hong phal leh tung thei lua hi ven. Tuni tak no hi la a tu dimdem, den ciang inn ah cidam tak tung ding kuan ama khan ngam na hi ua, kuaman ama khan ngam lo. Tua manin ah kigin theihna in hun pia cih hong it man ahi. Halleluiah. Amen. An na nek bawl hehpihna tawh amen ci. Halleluiah. Lungdam ei, 80 ngau cei tuana. Ya, Sia Dam Mang om in ah, Sia Dam Mang pa padai pen. ARM pawi a khatvei ka thupi ka sak mahmah. A theih zahzah tawh. Tua na bel phil uh cei ci lian. A cih takteh aman tua na bel kia uh cei a ci nuam. Ai, a theih zahzah tawh mipi nuisak zaizai ken. Teizang pau tawh aman Mangpau in siam mahmah le lai ve. Tua hi cianga nong dawn vua le hehpihna tawh a sang zaw deuh in hong dawng le cin a ci nuam hi ngei. I thukim le ka cih nai. Na thukim kei uh le lah, poi kei. Ute naute, kei sermon, kei idea hi la, Lai Siangtho hong lak ka hi maw. Tuni tak kong Lai Siangtho lah lian, kei om nawn la, Jesu nih veina i dawn teh. Sia Pau Bawi hong gen lo maw, Sia Daniel ten gen lo maw, Sia Thu Mung ten gen, Sia Dam Mang ten gen lo maw a cih leh, Topa aw, sum tampi bei in a teci pang ding kisam hi, za uh hi, hong ci ding hi. Ken zong Topa amau a dingin muhdah thuakin ken gen ing ken ci ding. Tua le no za lo maw cin, no tuate zuau thei nawn lo in, vantung mite na gei vua teci pang ai cia, za mah ei Topa. No bang hang zui lo. Aw Topa mangngilh, siatna a bawl mi aw, ka kiang pan kihemkhial. Bangzah taka na ding. Nuihmai hiuhiau a hell gam lam tai ngeingai ding e. Nuihmai hiuhiau a thong sung lut ding a cih bel. Nuihmai a thong sung lut om kha ngei maw tawh, zezen sam in a. A tawm pen i khitui luang ding hi. Ute naute, tua kikhenna tawntung kikhenna hi. En tawm ngaihsut lua. Tua ahih manin a, Topa kammal, Topa Pasian in a kizak theih lai-in hong sawl a, zak theih nading, khensat theih nading hun pia ahih leh, bang hangin i u i nau khen zo lo a, bang hangin i sung i pu khen zo lo a, bang hang Babylon mah nuamsa zaw teitei ding i hi hiam? Tua Babylon in Pasian langdona hi lo maw? Pasian demna hi lo maw? Bang hang a nuamnuam lamah tai ding a, mite i deih loh lama om pen en haksa sa kei pongmawk, mat la dih pan mat lai ve. Topa in hong telsiamsak ta hen. Tua ahih manin a kamsangte zangin Topa in na hih masa hi ci-in ah na na gen hi. Tua tawh kisai hun nanunga mi siangthote omzia ding le a pawlpi omzia ding Topa in na na gen khol a, hih bangin na na at hi. Mangmuhna lian 12 a neu 1 pan 2 i sim takteh, tua ciangin vanah limlamdang lian khat hong kilang hi. Puansilh bangin ni silhin a khenuai-ah kha omin, aksi 12 a kisuanna lukhu a lu tungah a khun numei khat om hi, ci. Mangmupa tungah na na, mangmupa Johan tungah hih lai na na kipia hi, hih thupuak na na kipia hi. Takteh a ban i zom takteh, tua ciangin vanah limlamdang lian khat hong om a, tua numei naupai hi, ci ta sawnsawn. Nisilh, aksi a kibawl lukhum khu, kha sik, tua numei in naupai gimna thuak hi. Bang ahi ta maw ci-in ah, ka lungngaih thu khat ahi. Tangthu tawh hong kan kul kha ding ahih manin hehpihna tawh nong na telsiam un. Hih pen tu laitakah i muh theih a lim pen ahi, kei bek i muh theih maw? I set in hong ciamnuih thei vial inah. Hiuhiau se mahmah inah. Inah, ken mu thei kaiteh aksi a kibawl lukhukhu, nisilh, kha a khe tawh sik takteh hih numei in nausuah gimna thuak hi ci-inah kigen hi. Bang a cihna hi ding hiam? Kamsang Jeremiah in a gen, Sawltak Paul a tawh melhkhawm pak leng, Korin laikhak nihna a lian 11 a neu 2na bang na na gen hiam cih leh, a lai en pak ni maw? Jeremiah, Isaiah a lian 51. Zion kiangah nang pen keima mi na hi hi. Nang tungah thu kong hilh khin a, ka khut tawh nang kong hu hi. Zion a cih pen a mi siangtho, a tate a cihna Zion cih kammal na na zang hi. Ama mite a it a tuam neih. Amah pen a pasal bang, ei pen a ta bangin Topan hong tuat hi ci-inah hih lai-ah kimu thei hi. A ban zomah i et dinga ka deih. Tua hileh hih numei in a deihna khat om ding hi. Numei zang takteh, nisilh takteh, ama puanpak, nausuak ding gimna nei, a lu tungah aksi takteh, a khe ah kha sik hi. Korin in bang hong gen? Korin laikhak nihna a lian 11 a neu 2na. Nungak le tangval nupa dingin a kigawm mah bangin khat bek ahi Khazih tawh a kigawm dingin nungak siangtho bang. Bang ci ta? Bang ci ta? Kuan eite nungak siangtho bang hong tuat a le? Amah pen a siangtho pasal, note pen Khazih tawh a kitengkhawm ding nungak siangtho bang na hi uh hi. A pawlpi tawh Topa kigawm ahi. Pasian neih tuam a siangthote hi. Tua a siangtho nuntakna a deih ding kum a kum a kumin kamsangte khitui luangin a sin uh keuzah dong dingin a mite sam hi. Hih sapna in Mangmuhna lian 14 hong tungto a, a guk panin ah van le lei tuipi na khempeuh a bawlpa piangsakpa bia un. Tua na biak nadingin bang ni-in bia ding, amah bang ahi cih na a lak Pasian Sabbath ni, ni sagih ni-in na Pasian bia in. Tua worship dinga hong sapte lakah mivom mikang, a tom a sang, a pil a hai, ute naute, i vekin kihel hi. Mihing na hih nak leh zawng pana piang khat zong om lo. Tuni taka zawng pana hong pai teng khun lamsin vua. Kuamah om lo hi. Tua mang ngam i hih leh hih worship dinga hong sapte lakah i amen kul hi. Amen. Mihing i hi, ute naute, Pasian khutsuak i hi. Pasian kiang pana hong pai, ama lei a, ama khutsuakte i hi. Tua Pasian in nang le kei a siangtho nuntakna, ei pen mo nungak siangtho bang i hi. Topa in a siangtho ding hong deih ahi maw? Thuthuk ahi. Siangtho nuntakna khawng i gengen takte, ha, hihte pen a gamtatna suangte, gamtatna suangte ci. Lai Siangtho sungah gamtat pha, gamtat ni a dil a ha gen. Jesu Khazih i up a kipanin i suahtak zawh a kipan mi va that kik ngeingai ni cih hilhna khat zong om lo. Ka tanu, na mawhna kuaman thu hong khen lo maw? Topa kuaman hong en nuam kei ve e, hong gim neih kei ven. Aw hi maw, ken zong thu khen kei ning ei le, pai inla mawh nawn ken. A siangtho nuntakna tawh nungta in a ci. Ama i kauhnoh chet a doksuk lang Pasian thukham zui ta uh maw? Mawh se ken a ci. Tua pen en deih kaih lua kisa, i utna lamlam a kai kei a, i teng mah kikhem. Ute naute, hih bang ding hi lo. A siangtho nuntakna lo tawh kuaman Topa mai mu lo ding ahih takteh, na Pasian tawh a kimu ding kiging in. Tuni tak i kigin ni, i kiginna taktak Topa in hisak ngiat ta hen. Pasian in nungak le tangval nupa dingin a ki-ip lah a kithawi kei mah a bangin i kiten ma, a nupi papi sapawl i kigen khin vele. Teng tampipi bei a kizem leulau kei. A nitak lup ma phiat kha gei leltak a dingin teng tampi bei a hi leh tawntung nuntak nading kipuah phathuai lo hiam a ci ka hi. A ban simsuk lai ni maw? A siangtho pawlpi themcik khat ensuk ni. Mangmuhna lian 12 a neu 2 pan 4na. Tua numei naupai hi a, nausuah natna tungta ahih manin nasa in a kiko hi, ci. Deninah numei thu gen hang maw? A pawlpi pen nungak siangtho in Lai Siangtho in hong gen hi. Amah pen mopa kiteng dinga nungak siangtho i hi ci-in ah a pawlpite a siangtho in gen hi. Tua hi leh hih pawlpi in nausuah ding natna thuak ahi. Nasa in awng ahi. Hih pawlpi bang hun pan a kipan ta maw? Lunglut huai si maw? A ban zom ni ei. A nausuah phetin a ne pah dingin nausuak dingin a kithawi tua numei mai-ah gulpi a ding hi, ci ta sawnsawn. Nasa awng awng kim lai, cidam e a suak kha ding, nau hoih mahmah piang henla khangcing le cih sangsik a, a mai-ah tua naupang ne nuam a gulpi om hi. Themcik khat nawh pai ni maw? Tua nupi a en dingin ah tanglai gulpi in ngak hi ci. Mangmuhna a lian 12:7 pan 9 i sim takteh a lunglut huai zaw khat om hi. Tua pen bang hiam cih leh, tu-in vantungah gal kidona hong om a, tua numei, tua pawlpi ci ni, numei thu tampi tak gen khin hi takteh tua numei in pawlpi man cih kimu khin hi. Bang hang hiam cih leh, note pen Pasian tawh a kipom ding ama mi siangtho, numei siangtho, nungak siangtho hi uh teh hong ci khin ahih teh, tua numei siangtho in pawlpi siangtho, Pasian hilhna bang a nungta pawlpi ci suk mai ni. Tua bangin numei siangtho i cih suk leh pawlpi siangtho na na ci suksuk unla. Takteh, a siangtho tangval ahih leh Jesu Khazih nong na sansak un. Numei paktat hong kicih leh hilhna man lo bekbek a zui pawlpi zuau ci-in ah nong na ciaptehsak mah in, tua hi leh i matna nuam ding hi maw? Tua hi leh paisuk ni. Tu-in vantungah gal kidona om a, Michael le a vantung mite in gulpi le a vantung mite a do uh hi. Zo ahia lel? Zo ahia lel? Tua tanglai gulpi in gal bang ci ta? Lel ahih manin gal omna khempeuh, nitak thumna i genna, gal omna khempeuh upadi thuphauh ahi. Vantungah gal om, a gal a kido nak leh upadi thuphauh. Upadi zui nawn lo. Upadi zui nawn lo manin vantungah gal om, mun ngah lo hong kiasuk. A tawpna ah tua tanglai gulpi in vantungah mun ngah lo a, leitungah hong kikhiasuk hi. Tua ciangin Lai Siangtho bang hi. Tua ciangin tua numei in leitung minam khempeuh sik ciang khut tawh a uk ding ta pasal khat hong nei hi. Tua numei cih tua pawlpi sung panin, Pasian phuhsa pawlpi sung panin a mi siangthote sik ciang khut tawh a uk ding tapa Jesu hong suak ding a, tua Jesu i pawlpi a khang a khangin tanglai gulpi in do hi a ci ve le. Bang hangin do hi ding hiam, themcik khat thuk lutsak lai ni maw? Ina hih lai-ah ta pasal khat hong nei ahi zongin tua naungek pen thakhatin kilakhia in Pasian a tutna a tokhum mai-ah kipaipih to hi ci-in ah na na gen hi. Sia hehpihna tawh battery a kituan hi dia. Ina, hih lai-ah ta pasal in, ta pasal kua hiam, leitung bup sik ciang tawh a uk ding Jesu Khazih hong suah nading tawh kisai hi a, tanglai gulpi a mai-a ding hi kei in, kumpi Herod zang a, kumpite a khang a khangin zang in ah hih thuman dawimangpa in a sukmit nading hanciam. Kum 2 nuaisiah that, a theh a meng, a theh a meng ahih nak leh kuaman a nuai-a a meng pia pah lo bang kuamah peuhmah in nial thei lo. That dingin sawm hi, ahi zong thahkhuan a kipia hi a. Thahkhuan kipia maw, kipia lo? Jesu Khazih ama hun a tun masa kithat kei ven. Gupkhiatna planning a hun a cin dong Topa'n na sem ahi. A khang a khangin vantungah galphuang, gallel, leitung denna, a pawlpi do, zo tuan lo, a beibang pawlpi that, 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 that ahi hang. A khang a khangin Pasian in a pawlpi hih thuman zomto, zomto a, tuni ciang dong leitung bup thupuak, vanmi thum thupuakna tangko ding Seventh Day Adventist in tangko hi. Halleluiah. Halleluiah. Lai Siangtho cihna hi, ute naute, kei cih hi lo ahi. Den in kong ci khin hi. Na pawlpi min bangbang ahi zong piahtana lo. Vanmi thum thupuakna tangko a, leitungah hih lungdamna thu a pulak, a siangthote lawnpih lo ding, Pasian piangsak Topa ahihna, ama i sil ahi, ni sagih Sabbath ni Pasian zahtak a, amah bia a, leitung mi khempeuh tua ni-in hong worship un, Pasian zahtak un ci-a a sam, a pawlpi in Seventh Day Adventist bek om hi. Halleluiah. Kei cih hi lo ahi. Lai Siangtho tawh tua ahih manin Lai Siangtho thu kan ni, tuan ni, tangthu kikhem thei lo hi ka ci zo hi. Pawlpi siangtho Pasian nei ahi. A nungta a khang a khangin Eden huan panin ah tuni tan ciang hih lungdamna thu kitat nai lo hi. Bei dekdek zel, mial mahmah zel, mial lo mahmah i cia, Dark Ages, ama khuazingpi hun cih zah ciang dongin kitatmat zo hi. Ahi zongin hih thuman a khang a khangin a pulak ding mite a khangkhangin Topa nei a, a tawpna a zawh lote gamlak munte a tai inah, nidang lan zawlai kikhak, zawlai kikhakte tu dana, na damna cia message tawh kiziauziau lo. At a cia at kei bang zawlai a siam kai maw? Ong kicial in, ong kicial nak le sanga kingai khempeuh ken thei gai cia. Kei lai at na deih le na lawmnu min gen hi lian. Deih uai cianga ong gen ngei ngan, boda bangzah kingai ken a veka sei, boda ote sang thei zaw. Nang kong muh a kipan huih dik ding mangngilh ing, ahi zong nang kong mangngilh dih hun nei lo. Zazena huih dik ding mangngilh. A si lo dia zuau hat kisa huih bung ai ve tua. Tua um hi ve aw numeiten. A hai bel ong ci keng um hi ve aw. Ciktui, guntui, luitui khempeuh ballpen tui a suak phial lo ngei ngai ke. Nak at loh lo dih ve. A lai mai khat sim dia thadah pen nak at loh lo ding. Tua pen at at ahi zong nang kong itna sin thu sut in cim kei ning. Um lua a te kuai. Ngei ngai ke. Numeite hai dan tua dan. Zen he ka ke hite pa lo. Ha. Ute naute. Ka cihnopna, leitunga thupiang tangthu pen a taktak hi a, tawm i kimuhnate i zuau ahi aw, um kei uh. Tulai banga, hih banga, ei bel Pasian hehpihna tawh i kingaih lam bang kum 10 i phial zong i pate nong thei lo vial ahi ve. Message bekbek tawh kihih kei in. Tua lai tanglai-a ten Pasian thuman a kizop nadingin ah lai at in ah a ip sung vuah kumpite muh a kipia ngam lo ahi. Khasiat huai mahmah. A pai kin a kinawk kha kinen a ip sunga guan ziau. Hih mai-ah a tu siapite pawl a tangval a tua dan e. Nawk phei vat vian guansak. Siamahte zong siam lua sut ziau. A thei vet lo kinei hui bia. A ken tel lua e. Ka takpi hih smartphone i zat sau vei nai lo e maw. Nidang lai tua dan hi. Pawlkhatte bang it lua kisa a kawm theithei ah nupite, khamtung nupite sum kep tawh kibang ai ve. Khamtung nupite in sum kem le thuap sagih khawng khat veivei la kha le a sum uh tai kham khahpi khawng tai kha masa. A sum bang uh ong khiat kikte pen lum lutlut vial ai ve. Amau thu kep mahmah i pite a takpi ahi sau vei nai lo i hi. Hihte a kizang lai luai ven. Zuphung ah. Ai. A kihhuai lam pan na tuat kiang la. Naupangte khong zun a thak ek thak ciang i nu i pi i puten a tuibuk cilmau tawh a cilphih suka a siak ziau a hong khah vive hi. I khangtang thu kilaih sau nai lo ahi. Tanglai tua ci ve. Ei ciang tua ci le tanglai ten thuman a kimuh theih nadinga luang kha mah hi ci. En tu hun ciang um peuh leng pha zo ci deidai kei. Nak lauhuai lua. Hih tawh dawimangpa nong khim ahi. Nuntakna kipuah pha kei lo. A vengpa mawhna maisak zo lo. A upa mawhna maisak zo lo. Jesu min tawh thu ngen cin antan kap kei nak zuau hat hi ve. Ute naute hi ding hi lopi. Tua manin kipuahphat ding om hi. Tuninah eite bang a ci ding kisam. Puahpha ding kisam ahi. I kipuahphat takpi le min puahpha teng ci ding. Na kipuahphat nai kei leh huih bek tawh i om lai leh cikmah hun kitaksa ngei lo ding hi. Topan telsiamsak ta hen. Amen. Amen. Tua dan hi vel ka lunggulh. Ute naute lungdam mahmah hi. Inah tapasal sik ciang khut tawh a mite a uk ding i gumpa hong suah nading mangmupa tungah na na kigen hi. Themcik khat paisuk lai ni maw? Tua khit takteh Sia Kim in ka bang kim cih la khat nong na kiginsak hen la, tua deih kei ing inah. Mangmuhna lian 19 a neu 15-na. Minam dangte a zawhgawp nading namsau hiam khat a kam sung panin a pusuak hi. Sorry. Herod kumpipa thupiakna tawh dawimangpan amah teek hong kilang ngei lo. Eden huana a kilat lai-in a zat banga le dawimangpan a mel khelin a kua zang ei ta? Tanglai gulpi zang hi. Tunung tanglai gulpi tua Satan man ama lim hong kidawk loin Herod kumpipa zanga a khang a khangin a mite thatsak hi. Ute naute, tuni ciang dong Pasian thuman a langpan viuveu dingin dawimangpa in hih tan ciang mi khawi ahi. Tua mah bangin Pasian in a khang a khanga ama i thuman teci pang dingin Kawlgam ah, Malaysia, Singapore ah, Sen gam ah, Japan ah, Korea, America bangzah takin khauh taka a i phial zong hih a khauh mahmah kidemna tuni ciang dong hat a cin hatin tai tuak ahi. Tuni en kua Topa bel a, kua Topa in zang ding i hi hiam cih tuni a thakah i lungngaih ding ahi cih kiphawk thaksak nuam hi hang. Kei mai-ah ahih kei leh na khempeuh kei mai-ah hong om peuh lecin a vekin keiman hong pia thei ing. Keima khut sungah om hi. Hong bia ziau ve le. Leitung hauhna vive tawh tua Babylon kidiah hi. Ngaihsun in. Singlamteh nungzui dingte in ama singlamteh pua-in hong zui hen ci. Ahi hang hih ta pen leitung nopsakna mun le za le neih le lam tawh nuam hong sa ding hi. A ngeina hi. Tua manin tua Babylon ama hilhna man lo mi khempeuh khamsak a citak hih hilhna man lo a mite in leitung nopna, hauhsakna, gualnopna, thangtatna, angkopna, zualzanna tawh hi dinga tua pipi Topa tate kici teitei ding hi, nuamsa teitei. Tua i a langkhatah haksa ta le bawlsiatna thuak tuk dekdek zel a Pasian kiang mah ci teitei, Topa thu mah ci, ka u ka nau in hong hawlkhia phial ahi zong Topa nang cih bang hi hen. Nawlkhin takpi a tawpna koi lai tun sapite i ki-umna gan anin kizang ta. Tua pipi mah a singlamteh pua-in Topa ding hangsan taka ki-ap ahi. Min thuman nang tu banga Pasian thumana biakinn sungah nuamta na tut theih nading mi ngawngtanna thuak ahi. Sapi an a a kine pawlkhat om ahi. An piak a ngah pawlkhat om hi. Tua manin The Great Controversy sung na en lecin puahphate hun a puahphate kibawlsiat dan lipkhap huai lo hi ven. Kama sim ngam lo zah dong din na sia hi maw? En ute naute, tua manin pawlpi thu i cih pen ol ngaihsut lua, tua san thuk lut zaw deuh hi lehang i upna, i kipna, i bulkip hong kip zaw teitei ding a ci ngam ka hi. Topan telsiamsak ta hen. Themcik khat lai-at siamten bang nan a at hiam cih leh lai-at siampa khan hih bangin a matan nan a ten hi. Sawltakte hun sungin pawlpi siangtho a, ahi zongin khang nih khang thumna panin lampialna hong om ta hi. Sawltakte khang ciang pawlpi siangtho bang hang? A up pau thei, a muan pau thei, a zuih pau thei ahih manin ngawngtanin thahna tawh thuman na na khek uh hi. Gan ana kipiakna tawh a nuntakna ding thuman a ding a nuntakna tawh laih ngam uh hi. Sikbelpi sungah sadau solai sungah lut zaw ning e, zawzen sam in ah kumpi thu sang ci-in ah sikbel sungah tuak ngam ahi. Dula zang kuamah liat a ci a lian milim mi khempeuh bia ding kumpipa a thet mi ngai maw? Kumpipa gam khat bek hi lo, leitung bupi a ukpa. A bia lo khempeuh meilipi sungah hal un. E, tua bang zuzen hi maw? Tua bang ahih leh ken lah a nungta Pasian nei ing a, ka Pasian in hong hotkhiat het kei leh zong na bawl milimpi mai-ah kun kei ning ci ngam set hi, ute naute. Tua in tuni takin nang bang hong hopih tam aw? Topa thu i zuihna i nutsiat ding, i pom ding, hagawi liang mah singlamteh pua i zuih ding om ahi. Hong gum zo, hau zo, halleluiah. I kan ding tampi tak om hi a ci nuam ka hi. Tua ahih manin ute naute, tunin hih in a siangtho Topa i deih nuntakna khat om a, tua in eite i zat ding nuntakna ngiat ahi. Hong sampa siangtho mah bangin note zong siangtho. Nuntakna siangtho lo tawh kuaman Topa mai mu lo ding hi. Tua manin ah eite hih lai i tut theihna Topa hong it man ahi. Thuman mu thei lai, a man a khial khensat thei lai pen Topa hehpihna lian pen ahi. Amen. Kum zalom nih sung sawltakte hanah a tawlngak nungah lampialna hong nasia mahmah ta a ci lian. Bawlsiatna nasia takin hong om den ciang a tangthu le a kumte in ah paisuk ni in ah, ahi zongin ah, hih lai-ah themcik khat khawl in ah, Sia Kim Pu tung panin ah ka bangkim cih pen ka deih mahmah in ah, ka pil ka siam man hi lo. Ei teng tuni a hih lai-ah i tut theihna pil le siam man hi lo ahi. Topan a thuman ding nang hong sam lai, ute naute. Thuman nuntakpih ding le dinpih, nang na dinpih ngam photphot ahih leh na innkuan sungah kilamdanna Topan hong omsak ding. Amen. Amen. Sia Kim Pu sam ni maw? Pasian min phat dingin Sia Kim hong paipih aw le ka bangkim. Bang e. Sia Sun na ngahna ci. Sa nung aw. Ka bang kim PC Manga. A lemkhol lo ahih teh a khial khak lo hehpihna tawh i lungtang tawh nong na ngaihsak un maw. Ka dik mahmah la ka i uh ai. Kei hong it den ka Pasian, lungsim zawngkhal kei ka nunna, na taklam khut tha tawh hong makaih aw. Ka thungetna hong ngai in, na kha nuai hong sel in, ka nisim nunna hong lamto in. Amen. Nong hehpihna le nong itna don loin nopna ka zon hangin, khamuanna taktak mu zo tuan keng Topa aw, ka bangkim nang na hi. Amen. Lei-a kiphatsakpih ding le hong it ding zong nei zo loin, lungzawng khua ngai thanem taka ka om lai-in, na van khamuanna daitui ka lungsim hong khamuangsak, ka nunna hong bawl pha hong lo suaksak. Nong hehpihna le nong itna don loin nopna ka zon hangin, khamuanna taktak mu zo tuan keng Topa aw, ka bangkim nang na hi. Amen. Nong hehpihna hang bek a, a vul thei lo khamuanna ka ngah khak zenzen, lamdang lua e. Nong sawlna bangbang mang dingin ka pilna le ka siamna nang a ding bek ci-in kong kipia hi. Amen. Nong hehpihna le nong itna don loin nopna ka zon hangin, khamuanna taktak mu zo tuan keng Topa aw, ka bangkim nang na hi. Nong hehpihna le nong itna don loin nopna ka zon hangin, khamuanna taktak mu zo tuan keng Topa aw, ka bangkim nang na hi. Amen. Amen. Topa min i pahtawina in, lasate i pahtawina in, khatvei khut bengna tawh muang ni guai, lungdam mahmah ei. Lungsim thanem in ah zawngkhal ka om laitak Topa na van daitui nong buak hi. Tua ahih manin ah Topa i hang bekin kisungtum, kipusuak, kikhuasa a, tuni-in hih lai nong paina zong khat veivei na lawm na gual i hong zot man leh, Zomi Nam Ni lah manta, bawlung puai lah manta, cimthoihna a hong pai zong pawlkhat om kha ding hi. Piahtana lo. Ahi hang tuni taka i zak in ei a dingin hong kitangko nawn kei leh Jesu kumkikna i teci khat hong hi ding hi. Amen. Tua ni tak ciangin za keng Topa cih om lo limlim ding. Mi khempeuh i ngah ding thaman, i ngah ding ciat puak dinga hong paipan ama i geelna banna hong sem ding hi. Tua ahih manin ah tunin hih thu tawh inn lam a zuan kei ding kideihsak ngiat hi. Topan a za a ngai mimal a ding a thakin thupha hong pia ngiat ta hen. Kumpi, Rome kumpi kidona khit ciangin ah naingngaiyi a khauh zawzek, a thuklut zawzek, a pil zawzek Constantine in gam thu le kumpi thu meh a, bawlsiatna lah nasia lua mahmah ahih manin ah kei meh hong pia leucin suakta takin biak theihna ken hong pia ning a cih takteh ki-um ahih manin ah tua lai peka Constantine i a zat pen kawlngian hi zen hi. Kawlngian a phat zia. Hong pia peuh lecin suakta taka biakpiak theihna ken pia ding a cih takteh ahi ding mahsa. Nibia ahihna panin ah ama ngeina hoih lo teng le Khristian hong lomkhawm in ah tua lomkhop pen ahi ve, a haksa penpen. Khatvei mun khatah effort bawl in ah Sia Lianno, Sia Titi Lianno tawh, Sia Ginno tawh mun khatah inn thu ngetsak in ah a inntekte niangtui bawl hi ci. Niangtui bawl takteh Sia Lianno a khum pha lo hiam thei lo. Sia Ginno, na niangtui nang a bang a cia le a khum hia ci. Sia Ginno in bang ci dawn, kei a pawh khum vanglak ci. Sia Lianno buai lua. Bang e, kei a pawh khum vanglak. Khum lua a ci maw, ahih kei leh khum lak lawh a ci maw? Bang e Sia Ginno, kei a pawh khum vanglak. Khum lua a ci sa ahih ciang nuai kei a khum loh cih taka khum lo hi ven. Sia Lianno in ci bilbel. Tua ciang Sia Ginno in, Sia, hoihtak ngaihsun lecin kei a zong khum lua tuan lo hi ven. Letta lo javi ve a thu hong kigen in i telsit lohteh ahi ding mahsa i khelhna tampi tak om hi. Tua mah lian tawh hih tawh Khristiante lakah hong lut a, a upman hi lo thu tampi tak hong nawngkaisak hi. Tangthu a siam man Khristian hong suakthakte in dawi biakna sunga hoih lo gamtatna teng hong lutpih a, biakna makaite in khaktan daltan zo nawn lo hi. Khristian min hi napi-in hilhna, nuntakpihna, dawi ngeina, ni biaknate i zat hoih lo. Nek le dawn zong tua zahin phamawh kei e, gupna le nekna dawnna kisai kei e hong ci ta uh maw? Thu ngen peuh lecin siangtho, Jesu si tawh siangtho zo, ne leng cidam zo, hau zo, lian zo cih tawh pulpit tungah, online tungah hong ta, hong tai ta. Tua pen sim loih takteh tha ngah tak i ngei, tha ngah tak i ngei, dam zo ci mawkmawk. Koi pan hong pai ahi, ute naute? Khristiante i nuntakna Lai Siangtho bu sunga i sim loh manin ah kim le pama hilhna man lo tawh a tavai, a lungam Khristian tampi tak i om hi. Tua bumna Topan ama Kha Siangtho ta tawh hong lehsak ngiat ta hen. Amen. Hei, i mun ai keute maw, zom lai ding tawmcik khat. Bang gen thei hiam cihleh, hih a tunga tangthu bute a leihsang piak ahih manin a hawh zo teng kihawh thei hi maw? A langkhat panin ah mihon tui hong kiphum ciang dawi biakna hong thanem zelte ahih hang, bang ci? Cilgil taka nuntakna le a siangtho nuntakna kikin ngaihsut nawn lo mi tampipi tui hong kiphum leh, hih teng report leng, bul lamah ten tua siapa a laisai thugen siam ei, lasak siam ei, gualzo tak ei hong ci ding, um in um tak ei, bangbang ei zong tun, zong tui kiphum ziau, siapa boi thugen gen na nuih a zana tui kiphum suk ve. A report uh teh hong pai ciang tui mi 30 kiphum hi. A deih manun upna, sanna le nuntakpihna lungtang kihel loin Jesu thuman lenkip nuam lo, a lomtangin Khristian suak. Upman hi lo, dawi biakna le milim biakna Khristian suak hong lutpih ta. Pawlpi siangtho nawn lo. Um peuh leng gupna kingah lele gupna kitan thei nawn kei, vantung gam kei ahi, pel lo a ngah ding ci ngam set ta. A nuntakna la kiphuah pha kei lo. Mi nam thum kiom. Nam khatte December kha 25 biakinn tung mi nam khat. Kum cin cianga biakinn khatvei lawmlawm samin a ka pawlpi mi, ka pawlpi siapan hong khial kha le cia kum cin ni-ah biakinn a tung pawlkhat om. Pawlkhat ten a biakna kigensiatsak le luangkham a thaltuk, zu khamkham, kikhawm ngei se lo. Ai a pawlpi hoih lohna kigen le a luangkham a a pawlpi a sihpih ngam pawl kiom hi. Hihte bangwen lo. Pasian muhna credit om lo, ute naute. Mangmuhna in bang ci, hih thu za-in zui-a a nuntakpihte mihai ahi. A manna ka sim dan. A manna. Bang ci, hih thu zui-in za-in a nuntakpihte mi hampha hi. Halleluiah. Zui, za, zui, nuntakpih. Tua Kha Siangtho vangliatna tawh Pasian lamen a a nungtate mi hampha hi. Halleluiah. Kei kammal hi lo ai, ute naute. Tua manin Topa in ei hong samna hih banga a lom a tang credit a tam, a zi tuat tam man leltak dinga Khristian hi ding Topa in deih lo ahi. Nong zuih ding le na nusia ding om ahi maw? Na ngen nusia o. Hi lian. Na gunkuang nusia pai. Na sem ding. Mi sang mahmah ahi lo Zekhe. A tun fit sai. Pili bawlung suihna amah kiteh kul lo, tai in lot lian. Ko mula ka suih lai-in, ya, Pastor Daniel ten then ciang Dalkhai khua lui ah mula dinga sui zel, ya, siamah Lun in ah, ka siamah nun then cin. Kumpi sangah pana kei a sui zel kai ve. A thumna bel ngah ngei dep, niang bel khat ngah lenglang kei, kal khat sung khawng kisuihna. Pili a cihna le ko pawl tai teltel ka diang zong vua ban lo. Ko pawl a dia piahtana lo. Zeke. Ama i kan mana a theih hi lo. Mi tampi kihona panin ah ama lam zong Jesu Khazih hong pai ding ci a theih takteh mi muh ding lau, mu nuam. A lungtangin ken ka muh kul hi, mu nuam ahih manin ah bang tawh kah, singtung kah to. Tua a mu nuam lungtang mah mu se citciat Pasian hi ve. Zeke hong kumsuk in. Tunin na sai-ah KFC ne ding ci lian. Hong pai in na inn ah nitak a ni ne khop. Topa, bang hong cih peuhmah ta maw? Lau lo ta. Sem hi ven, kisuang. Topa in thei. A inn ah an ne a khawl ding gumpa a hawh nuam luai man tua a kipan a nuntakna kilumlet lian. A nekzonna a office a yongkhan nusian Topa nungzui a siangtho nuntakna tawh nungta hi. Halleluiah. Tunin hih lai-ah hong tu Pasian tanu tapa khempeuh nekzonna ahi i office nun a nusia a Jesu Khazih lampi a tangta kalsuan in Topa nong deih ahi. Halleluiah. Ahi hang en kal khat in ni khat i tawlngak ding haksa sa. Hehpihna tawh khat hong gen ning. Pasian in hih zahin ama Sabbath thupi sa piangsak Topa ahihna kilangsak a siangthosak vilvel ahih leh antangin Sabbath na tawlngak theih nading thu ngen sin aw, hong dawn kei tak mah le a ci ngam ka hi. Ahi hang en ngen lo hi. Nasep muh lo ding patau kei. Ute naute hi mah ve aw, ahi hang Topa nong deihsakna a om kei leh antang thu ngen. Thu ngen. Kilang nai lo maw, sem lo lel. Topan tua muh lo dia antanga thu ngen dia, sih donga thu ngen dia hong deihsak ahih leh zong ngen mai ve vua. Na ngetna a zat in Topa a bengngong lo ahi ve. Amen. En thupi sim lo ve. Na thupha uh thupha hi lo hi. Ute naute. Topan hopih ngiat ta hen. Tu laitak i kilamdan loh hang, tuu le keel, a siangtho pawlpi a luang tawh a tan Topan siangtakin na a sep hun hong om ding hi. Tua manin kumpi Nebuchadnezzar thupiakna amau mang lo lel ahi. Meiphualpi sung teel ahi. Humpi kua sung kiat ding teel hi. Aw, tua bang hi maw? Aw, tua bangah a meng ciah ta maw? Ciah ta hi leh phamawh kei, a meng bang kumpi a meng bang hi lel hen cin. Humpi i khawina sungah a kiat ding amah pai ngam ahi. Pasian in a pai ding phal ta sawnsawn. Ei el nuak tai dih ve a. Peter te pawl khut manlang, kam manlang, dildul geuh. Nuak dih ve. Daniel in tua ci lo. Kumpi a meng tam a chet dan lian hi vo. Pasian a pen humpi kua sungah kiat ding pan humpi kam humsak ahi. Ni khat ni ciang laibu kan bang gen hiam cih leh mi siangthote le leitung mite kilamdanna lian hong kilatna in Pasian Sabbath pan hong kilang ding hi. Piangsak Topa ni a i ute naute thupi ngaihsut ta peuh un. Tu laitakah i ngah, tu laitakah i neih, tu laitakah thupha i tuatte nidangte gu hong hi kha diam? Ken hih pen sau veipi ka ngai hi. Ka lungngaih ngaih. A sian kilo mai ni. Piangthak tengin zu zuak. En ne kei peuh leng. Nang na nek lo a na khuapih na tuipih in ne in bangkua sung kisiatna a om leh direct amah a thuak om ding. A yang indirect nang tung hong tung teitei ding hi. Zu zuak, thaikap, angkawm, na zi khem, na pasal khem, na tate muh lo a ut teng sem. Tua pipi Pasian na cih leh tu laitakin na mai zol in ah na tal a zol kelkal phial zongin a zin hun hong om teitei ding hi. Topa nong hopih ngiat ta hen. I siangtho hun ta hi. I nutsiat hun ta hi, ute naute. Hih thu kuaman hong gen lo zong hi kha ding, hong gen zong hi kha inteh. Hehpihna tawh hong ngaihsun khial kei un. Pawlpi thu hong gen hi lo ka hi. Biakna khat i upna hong gen hi lo ka hi. A Lai Siangtho le tangthu, a tangthu laibu in hong lak ka hi. Pawlpi nin damdamin kikham zo lo zah dongin ah i pawlpi nin ahi. Tua dingin tuni puahpha dingin tuni nang le kei Topan sam hi. Amen. Hehpihna tawh tuni a kipan kipuahpha na cit limlim ta, a sawm limlim ta khut lam sin vua. Khut lam na kipuahpha nop kei nang thu ahi aw. A na manin hih ciang khawng hi kei maw. Veivai lai zang. Vengte ciangciang a sawk ding i van lel vel i ciang tungto thei mahmah lo. Na lungtang Topan tuni-in hong phawk ngiat ta hen. Amen. Lungdam ei, tuni i nitak tawpna hi. Khua a vak nop le vak hen. Kei a man le Sunday ni zingsang ciah hotel check out ta ding. Tua zong thupi ei. I pah le lai ve. Ciah mengmeng, hong cih sam kei te maw? Ute naute, thu mai cih tua bang hi. An na duhna ci. Duh pipi a, duhna i keng in tua man ne khin liang. Tua ten Zomite neih. Mangten bang ci. An na duh hia, si keu ang la ve. Ci pah lian. I an tawm le kimaizum lian di maw? Mai khat veivei, maitang zahtakna a hoih lo sia. Tua pen Topa ni sa ni taktak hi zaw hi ve. Tawmcik pai lai ni maw? Ke. Bawlsiatna a thuak milom tangte kit tampi bel gen kei nin a hiang hihte lakah ka sim thumte thu, a thum zong gen kei ni, John Huss, Jerome. Tuate thu na sim leucin na mittui uh a kiat kei tak mah le maw? Bawlsiatna nasia takin thuak. A zi a ta, a u a nau. University khawnga Sabbath thuman a tangko luat man vua, a munmun a mualmual a bawlsiatna thuakte hi. The Great Controversy, a laimai masa, laimai nihna dauhsiauhna na simto leucin kidona lianpi a maw? Ei kiangah zong tung khin in cin. Na na sim un. Ute naute, Kha Siangtho humop laibu a len pawlpi dawimangpan do hi. Nang hong kido nai kei len nasep ding khat om lai hi. Amen. Tua dingin Topan hong deih hi ci ni ei. Bawlsiatna nasia takin om. Tangthu siapan hih bangin na na ciamte. Simzawh loh Khristiante tangguakin hawlkhiatna hong tuak ta mai uh hi. Mihing lungsim pua lo zah ciang ding sepna tawh a mihing lungsim uh hong bei in ah, hehpihna kihel lo gamtatna tawh na hong sem ta uh hi. Mihing lungsim bei ta. Zah ciang donga bawlsiatna ahi hang, Topan tua bei dektak ciang dong dingin a mite luang kithah nading, nuntakna kithah nading phal a, ahi zong a khang a khang a pawlpi hum hi. A sawt loin hih Jordan lui tuipi kingaptan lai ding hi. Luangkhamin sisan tawh thu khatvei kigen kik ding a, tua pen Sunday law i cih pen hi. Sau ding maw, tom ding, ei khut sawm kei, thei kei hang, ahi zong hih sanga khauh zaw hong om kha ding hi. Tua ni a ding i kigingna hiam, dotna pen zingsang na khanlawh simin kidong hi. Tunin ka nuntakna Topa adingin bangteng nungta ding ka hiam, hih tawh nungta hi lecin na sepna khempeuh ah, ni i gen masak ni-a, a anhuan buk sung a pakan, a silna sunga Jesu om peuh le a ci tourist guide numeinu i maitaina bulpi i neih nak ai leh, Jesu i sunga om nak a, Jesu tawh i kipawlkhop nak leh, ute naute, kinuih mai hamtang ding hi. Pasian lawmin nei a, ama thu sun tawh zan tawh a lungngaingai mi in nuihmaina tak tawh tua haksatna kantan ni-a Topan gualzawhpih teitei ding. Halleluiah. Tua ahih manin ah David kumpipan lai bang at hiam cih leh, Sangpenpa liahna sungah a bu mite lungnuam taka om ding cih pen aman tel lua, zong bu takpi, zong gualzawhna, a galte mai-ah aman gualzawhna na ngah hi. Tua tawh i ki-ap ding nakpi takin thupi hi. Tawmcik khat zom suk ni. Mangmuhna lian 12, a neu 13na. Gulpi in a cih takteh Satan in na ciamteh inla, gulpi in leitung a kilawnkhia khin ahih lam a kitheih ciangin a cih takteh, vantung panin tanglai gulpi Satan Lucifer kilawnkhia khin ahih thei ahih manin na ciamteh inla, ta pasal a nei nupi a cih takteh, dena nupi pawlpi siangtho, Jesu Khazih hong pianna pawlpi thuman teci a pang, Pasian ciaptehna Sabbath man a khang a khangin a pang, teci pang pawlpi bang ci ta? A delh dingin bangci kithawi hi. Vantung pana mun ngah lo a kipan a khang a khanga hong do. A mite Eden huan pan suhsak, hawlkhiatsak, sihna unau takpi sisan hong kiluan, hong kithah ta, hong kithat ta a cihna ding thei. Tua man a khang a khangin ah Babel tausang lamna tawh, tun Babel hi nawn lo, khangthak Babylon hilhna zuaupi tawh Khristian sung hong lut pen nakpi takin ah a lipkhap huai thu ahi cih tunin a thakin kiphawksak nuam hi hang. Numei tungah bang piang hiam? A sukzaw bawlsiatna hong kipan ahih manin ah, Mangmuhna siangtak a genna, numei tungah bang piang hiam? A Lai Siangtho in sim dih ni. A numei pen Pasian in ama adingin a bawlkholhsakna mun gamlakah tai a, tua munah ni 1260 sung om hi. Tuat kul ahi. 1260 sung. Khuapi sung ci maw, koi-ah? Gam sungah a cih leh, tua a ciangtan sunga, gam sunga a om lo pawlpi, khuasung pana hong mengkhia peuhmah pawlpi pen pawlpi man kici thei lo ding. Bang hang? Tua pawlpi man in gam sungah a om kul hi. Lai Siangtho i cih tua numei pawlpi siangtho, Jesu Khazih pawlpi in gam sungah a om laitan khuasungah upna, biakna, Pasian pawlpi hong ding lo ding hi cih pen tampi vei hilh a kul lo hi. Tua pen tuni-in ah i tel theih ding nakpi takin thupi hi. Khat veivei hih thu i gen takteh, tanglai vai a cih tawh, pawlkhat khat ten, hihte tangthu bekbek hi, gupna tawh kisai. Khatvei mun khatah effort bawl hi-in ah, Daniel a lian 2na sua mang le limcihna le kumkikna tawh kisai ka zop leh, hih siapa thugen, lungdamna thu la gen lo, tangthu hong gengen banga kimang ding hiam hong ci, pawlkhat in hong ciahsan ahi ve. Tua leh a nitak kik, a nitak thumna cianga gento gento in, Topan thupha hong pia in, mi 12 tua hong kiphum. Ka cihnopna, ute naute, tangthu ahi, kan kul ahi, aman a deihna nei ahi. Tua ahih manin ah hih tangthu, a piang tangthu i et kei leh, mi siangthote kibawlsiat ding a meng a kiat a kipan suahtakna hong om dong, hih tangthu tawh themcik khat. A ni in bel hih Lai Siangthote ni 1260 sung bawlsiat ding Topa a genkholh hi. Hih genkholhna oltakin a gen, ni khat pen kum khatin na na tuat phot un ci ahih takteh, Ezekiel in hih tuat ding na leng Topa in ama i kammal tawh genkholh hi. Kimot lak hi lo e maw? Lai Siangtho in ci hi a cih leh ei a ding hi ka ci khin zo, a kipat a kipan. Bang ci ding? Genkholhna sunga ni tuat dan pen, hih lai ni khat pen kum khat tawh, ahih kei leh tua danin tuat to hi leng, galkap mangpa, hih lai a min hong suansak ing in ah, Belshazzar AD 1528 AD a kipan bawlsiatna hong khawl a, a meng a kiat zawh a kipan na na kipansak, na na simsak a, makai man lote hong lut in ah pawlpi a phial, mi siangthote hehpih loh taka a kithah ziahziah kum. Tua panin ah biakna suahtakna i cih 1798 dong, hih kikal sung ama cihzah lian ni hong kai. Tua khit takteh suakta dan biakna hong nei to a, tua sungin ah pawlpi gam sungah om hi. Ahi zongin tu laitakin tua biakna a hite lakah 538 panin ah 1798 dong kikala pawlpi kiphut khempeuh na en lecin, tu laitaka hih pawlpi nuamsa hang, hih phatna ah lungtai kei hang i cih khempeuh a vekin pha hi. Zan mah a pawlpi kiphuante a pha lo. Takteh hih 1798 nungsiah a pawlpi hong kiphut teng khempeuh pen a minin ut ut ci thei. Ahi zong Mangmuhna 19 sunga Jesu teci pana a len tiuteu Pasian thukham 10 a len pawlpi tawh a kibat kul hi. Universal Church ahi kul hi. Teci panna kibang ding cihna hi. Pawl tuamtuam, ahih kei leh hilhna tuamtuam tawh hi lo ding. Hih hilhna khat. Tuuhuang khat i ci khit zo. Tuucing khat. Tuucing khat i hilhna sungah tuute hon khat ahi kul hi. Ahi hang ei tua ci lo. Hih Khristian i upna ci nang a tuam. Mun khatah kham, mun khatah a khuamin gen pah mai ni nah. Zangzo zangah effort ka bawl lai nah. Hih kha thu tawh kisai. Nupi khat in um thei vet lo. Sia, tua bel na zuau hi. Zuau hi lo. Hih lai-ah hong en inla Lai Siangtho hong en ve cin. Zan nitakah i tenchia tuat ni ngiau teihtak tuatpih. Ai, na nial nading om lai na. Nial nading bel om ken, ahi hang hih pen i upna tawh kituak kei ve hong ci. Nang upna tawh hih a man kituak lo ahih leh, a kituakin hong um lecin hi ziau lo hiam? A tawpna nial theih lo ahih takteh hih cin koih mai. Ka lung bel nuam lo hi. Tua mah ute naute, makai man lote hilh sung, hih bawlsiat sungin ah khua sungah hong taikhia. Tu laitak tua cih lakah tut a minin kilo leng pawlkhat deih lo kha ding i takteh, pawlpi tangthu na na kan inla, bang kuma kiphuan cih na na kan lecin, AD 538 panin ah 1798 dong a kikal pawlpi kiphut teng khempeuh a man lo cihna Mangmuhna siapa tungah na na ki-at khin zo hi. Tangthu kan ni maw? Lunglut huai lo en, ka lunglut mahmah tuate hi. Pasian in na khempeuh bawlin piangsan, piang hen, piang hen, piang hen ci, mihingte khut tawh bawl se cih ciat bang hang hi ding hiam cih khawng e. Ni khat ni-in Pasian in mihing bawl ziau lo a, bang hangin a ni guk ni-in bawl se siam cih khawng kei a ka lunglut luatte. Hih thute ngaihsun hi leng, ute naute, pawl thu tawh kisai kinial ding veng mahmah ding. A yang tut ni ciang nong kinialna piang. Hih pen a lamdangpi khat, a lamdangpi khat i ci khin zo maw? Pasian a mi siangthote hih bang hunin gamlak a puak ahi ve. Takte a puak lo, gamlak a a tai zo lote thusitte mai-ah hi-in, hangsan taka a nuntakna a hingtang a kihalte hi ve. Waldenses-te, Albigenses-te maw? Amau nuntakna a ding kihal ngam setsette uh hi. Thuman a dingin si ngamte cihna hi. Kum zalom sung bawlsiatna nasia takin a munmun a phualphual a hong om a, ahi zongin hangsan takin puahphatna hong kipan John Huss-te, Jerome-te a vekin denin gen khin a. Hihte in Luther-te, Wycliffe-te, Tyndale-te a vek un ah kumpite i thuneihna sangin ah Lai Siangtho danin nungta zaw. Tua manin nang nuamtakin aircon mai-ah thuman a za thei na hi. Tua hi leh khat hong gen nuam ing. Tanglai in luangkham a, mei tawh hal nading ciang dong chengchang muh nei a nuntak nading, tawntung nuntak nading a nuntakna pia ngam hanga nang tunin thuman muh lawh na hih leh, nang hangin, kei hangin hih thuman mite in muh beh ding lunggulh lo na hi hiam? Tua manin thuman le thuak zek kul hi. Gensiatna thuak kul hi. Nusiat ding om hi. Pom zek ding om a, ute naute. Hih thuman hangin i nuntakna kisal a kul zek ahi maw? Olno hi lo hi ka ci khin zo hi. Tuna ka thugen a na ngaihkhak le zong om in cin, a khuamin bel gen kei ni nah, Pastor Sawm Sang in thu gen ni nah. Tua lai-in bel kei medical lam tawh nitak li hu in ah takte, thugen tawh zom in ah, amen tawh nasem la makai, praise and worship makai in ah. Tua lai-in ah mi sagih tawh in kiphum in ah, nungak nih, a upan munphiah tawh, nang kei Pasian nasem hong mu gige a, bang hang hih pawlpi suak ding hiam? A tuk dong, a zun a teh dong sat ahi. Tangthu om ahi. Thuman i nuntakpih ding ciang ute naute, nutsiat ding om ahi. I si i sa a nat nading mun om ahi. Tua dong leitung hi lai maw? Sunday law hi nai lo hi. Hih ciangin dawimangpa nakpi takin na sem thei. Thuman mu gige a hingtang a pumnial, a sanggam a u a nau, a tanpan sat tuksuk zunteh liang. Tua ding ahih leh bangmah zong tui kiphum nai ken ciang, kiphum ding sia hi lian. Tat nai lo, tui phum. Pasian thupha pian tun nuam hong sa toto, nuam hong sa toto. A min bel gen kei ni, ka thugenna ngaih le nakpi takin tel ding hi, a khitui bang luang phial inte. Hih tangthu te ka mitkha mang nai lo, ute naute. Leitung ahi maw, hih kithuak ahi. Tua manin um peuh leng, gupna kital dah, gupna tan thei lo bangbang ka gamta long ci bang maimai lametna pen san zawh dingte hi lo. Dawimangpa silngo ahi. Dawimangpa in tunin Khristiante lakah hong mut, hong khahhuih ahi. Tunin kidawm takin gamta ni cih Topa min tawh hong ngen ngeungau ing. Mi a dang hih puahphaten a khang a khangin hong puahpha to zel uh a, a tawpna biakna suahtakna hong mu a, 1620 ne, America hong sat inah nasia takin gualzawhna hong om tawn biakna hong ka to ahi hang, ahi phial mahmah zongah tuni tan ciang hong i piahtana Ephesian zawh lo om lai to teitei. Siauhthui muh, buaina, lungzinna bekbek. Tuni ciang dong om to lai. A pawlpi le, Pasian pawlpi le dawimangpa lampi nih in tai den hi. A pawlpi in i kat ngeingai hangin ah Jesu ahih kei leh Satan. Hilhna hi lamah khat, hi lamah khat. Tua to in koi in to a nei zaw ding na hiam? Deihtelna na ngah hi, Topan telsiamsak ngiat ta hen. Galkap mang General Berthier in ah ama i mimat, ama 1998 ah hong lotkhiat a kipan hih neihset muh hong khawl in ah a munmun a mualmual le khuapi sungah biakna hong poto thei ta. Tua hangin Seven Day bawlpi bang kumin kiphuan a le? Bang kum a e? 1863. Tua in kiphuan hi. Ka cihnopna 186 ahih teh hih khit ciang cihna hi pah hi. Khua sungah a utut pawlpi le a min lo thei ahi zongin, a sungah a siahsan, a tang a nuntakpih sa taktak takin, a guh taktak pen in Lai Siangtho Piancil pana, Piansak pana a kitangko le Mangmuhna 14 panin vanglian Pasian, tuipi na khempeuh a bawlpa hong worship, hong bia un, hong pai un, hong zahtak un ci-a a samkik, hih hilhna a samkik pawlpi ahi kul hi. Biakna min in bangbang i lo zong piahtana lo. Ahi hang tua upna zuihna in vanmi thum thupuak a puak kul hi. Amen. Tuni a kipan lunghian ngaihsut ken. Leitungah nam nih bek kiom, mihing nam nih bek kiom ahi. Group nih bek. Biakinn tampi tak om hinteh Malaysia leitangah. Hihte ei Ephesian zawh ding hi lo. Ahi zongin mihing nam nih bek kiom cih hehpihna tawh hong telsak un. Topan a sep ding sem teitei ding hi. Ahi hang a khang a khangin Topan, dawimangpan mi a neih ban Pasian zong a mi nei hi lel. Den in ah, en, Waldenses te khawng amau a taina mual kuamte en leucin mihing i hici mit mu a a tai theih nading mun khe zong a thawl lohna ciang dong dia kensia ahi maw? Numei naupang kikhuk suak a ut ut vua. Ahi zongin ah Topan om pian tuni ciang dong hih thuhilhna hing lai hi. A sawt loin Topa hong kumta ding ute naute. Tua ni a ding tuni in i kiging nai hiam? Mangmuhna in tuni in ei bang hong hilh? Mangmuhna lian 12 a neu 17, hehpihna tawh i vekin i sim limlim deuh a, kei huak cim ta kei veng aw. Khat, nih, thum. A Mangmuhna sungah hih banga kilak. Lamdang sa lua, aw bang hi ta maw? Pasian pawlpi numei suan ahi. Tua numei cih a siangtho pawlpi dena Zion tawh hong ciamteh pen. Nungak siangtho na hi hong cih ama tate. Tuate a sim dinga dawimangpa a kuan mu lian. Bang hang? Pasian thukham 10 zui uh. Jesu teci panna Mangmuhna 19, Jesu teci panna cih kamsang lai-atte nuntakpih a a omte. Tuni in ah aman sim dingin kuan vanvan a hehna khang kei ven mu lian. Ute naute, leitungah hih bang hilhna mun nih a om lo ding hi. Hilhna khat, Universal Church, leitung level tawh leitung tadi a pei dinga nam khatah a tai kul hi. Minam in kibang kei inteh, a hilhna uh kibang ding. Nagate lakah i hilh leh Nagate lakah zong hih thu mah a hilh ding. Bang hang? Hong nei Topa, a message a neipa kibang. Van le lei tuipi na khempeuh bawlin a piangsakpa a kibang. Hih thu Nagate kiang i gen leh Nagate, Kachinte kiang bang hang? A neipa a kibat hang. Hihte kiang a tuam, huate kiang a tuam hi lo. Ahi hang ka cih mah bangin ah i gen takteh Kawlte lakah i gen leh ei mite lakah i gen bel background kibang lo ahih manin a thu i gelh ah a sanik i laih kul maw? Singlamteh tungah ei tangin Topa si cih pen Kawlten tel haksa lua. Tel zo lo. Tua manin amau lamah i gen ding ciang en bang ci? Piakkhiatna, ahih kei leh piakkhiatna lakah a manpha pen bang hiam ci-in kan leng amau telnopsa pen ahi. ကောင်းမှုကုသိုလ်လှူဒါန်းခြင်း a cih pen amau tuate telnopsa. Ahi hang a cin ti lam maw, ကျေးဇူးတော် maw, tuate khong san kha, khin kha in hi leng amau tel pan e. Ahi hang i tupna in piangsakpa bia ding, milim bia ding hi lo. Tong tai teitei, vanmi thum thupuakna mah lut kik teitei. Tua ahih manin ah ute naute, a tawpna pawlpi hong do a lampi khat bek om ding hi. Mi siangthote kipawlkhopna pawlpi khat, party khat. party gaunsawngpa i geelna bek a kinungta ding hi. Amen. Tuni in ah vantung party zang ding maw? Pasian i pawlpi siangtho ama ciaptehna, Pasian thukham 10 zui a Jesu teci panna a lente party khat. Pasian a kul kei a tua gamtatna na ci bangbang an na neng na dawn zong vangam i cih bel Pasian piak khong hi, na upnak le na ngah ding hi hong ci dingin. Zu nene zu khamkhampi vangam tungsak ding ve. Vangam a zu sai om ding maw? Zu nene om le vangam bang hang nuam tuan ding? Golh guk nekna om le vangam bang hang nuam ding? Tua ahih manin i tunna ding khuapi siangtho hi. Pi na ci phial zong a biak Pasian theih manin meiphual sung a teel zaw khangno thumte i thukhenna, thukhensatna ngaihsun hi. Lipkhap huai mahmah hi maw? Zanin ka ci khin vele, ngasa kang siam lo nupi khan kana sathau hong zuan a khit zong. Zomite i gamtatna i deih loh khat kong gen dia. Phalbi zingsang mei a thun to le mei a cih to a singkhua hi leh a khut tawh mei-am sawk kha. Sa lo ve aw a ci a, a nungah hi leh ak ek hi. Sa lua i ciang a kam sung. Ai leh a gimna mazakte ak ek ahi lam phawk. Sa lua a nung ai cia a siak leh kawt neknak ai cia ai cih leh ak ek muam kha. Sa hi ven a am tua zong a minute hi lo ma second khat likna cian ahi kha. Ol lo ahi ve. Tua man ong sang khial keng ute naute, thuman ahih leh a man ban kan tape khang thu ding hi maw? Khang thu ding. Kei ong zahtak a ka thupiakna zui a omte khang thum khang lina dongah i Kawl lai-ah ka deih mahmah a thaung a taung tai a hong ci ve. A thaung a taung tai a hong cihte khang tul khang za kizom a thupha pia ding Topa hi. Ai simmawh bawl awlmawh lo, a man la zui lo, mi la hilh lo. Khang thumna ngak kente Topa thupha tawh kizom ahi. Dawimangpa'n tua Pasian thupiakna zuih mana thupha luangsuk ding pen deih lo lua mahmah ahih manin ah, a tua thukham na cih den kei hong cisak in. Kua teng buai? Khristian tengin thukham hi nawn lo, hehpihna hang. Hehpihna hang hi mah ve aw. Hehpihna khit ciang nuntak dan ding pen a thu bangin nungta ta uh, tua ukna sungah pusuak suak nawn ken. Ka tapa nihvei kumkikna mawhna tawh kisai hong sem nawn lo ding hi. Amah lamen a ngakte bek hong la ding. Amen. Lai Siangtho hilh dan ahi. Nihveina kumkikna mawhna tawh kisai kithoih nawn lo ding. Khatvei si se, singlamteh tawh hong pia khin zo, kicing ta. Nihvei kumkikna in mi siangthote hong la ding hi ta. Zing ciang ahi ta maw, den ciang ahi ta maw, ute naute, tua ni ding ngaklah zen sing. Leitungah ka luah ding khat zong om lo. Gam nei keng ka ci vele. A yang vantungah kei a dingin Topan mun hong bawlkholh. Zanin i sim vele, Lungdamna Johan Lai Siangtho 14 sim, sim hang maw. Note om nading mun a bawl ding kei. Kei a ding a bawl ahi. Halleluiah. Kei a ding ahi, nang a ding ahi. Leitungah tu laitak inn kawm maw, kul nawn lo, inn sap kul nawn lo. Inn khan khat sung Kawlte nu le pa khitui mal khat in tatami mia tatet a ci ve. Khangtawna. Tua manin Pasian in thupha a pia pan indirect a luang ding thupha nu le pa tung koihsak ahi. Tua manin na leitung Pasian na nu le na pa zahtak in ci lian. Bang hangin thuman lo teci pang na hiam? Vengte tung, na sanggamte tungah thuman lo a teci panna, nang a taktak a na sanggamte a khem hi in, a bawlpa a khem tawh kibang hi. Pasian deih lo. Deihgawhna panin Pasian hong piak tungah lungkim inla, na neih kei leh thupha hanciam nading pana hong koihsak thupha hi leh thu ngen hanciam in, ngah in. Bang hangin mi haza thapai? Hazatna pan gukna piang ahi. Gukna om khin leh kitotna om ahi. Mi zi mi ta tawh mawh ken. Tui duh a a om takteh amah it ing ciah a suklam a tolam tengin tuikhum pia zo lo ahi. Tunin tua tuikhum a pia zo lote lakah ZSC biakinn sungah a tu Pasian tanu tapa kicite lakah i om kha diam? Tui duhin, tui, i zi tan zong cika tui dong a cih laitakin ute naute, tuikhum zong pia zo lo ahi. Na khempeuh a bawlpa tui duhin awng ta. Kuaman suah zo lo, kuaman suah ngam lo. Tua pipi Khristian. Tua ahih manin ah tuni tak ngaihsut ding om hi. Tui kha kipia tang hial hi ute naute. Tua ahih manin ah kei nong it leh ka thu hong mang mai in, kei nihvei hong si nawn lo ding hi. Nihvei kumkikna mawhna tawh kisai kisem nawn lo ding a, amah lamen a a ngakte vangam ah hong lutpih ding hi. Halleluiah. Tua Topa a sawt lo hong pai ding hi. Tua ahih manin ah tua Topa mu ding tuni i kiging nai hiam? Hih pen tuni a nasia taka i ngaihsut ding thu ka deih mahmah thu ahi. Lai Siangtho mun nih khawng pai sung ni maw, pawlkhat in ah, hong thukimpih kei in ah, a kam bang na kaka in ah, amen hiam, alu hiam thei lo. Hial bawl ni maw? Paikhiatna lian 20 a neu 8 panin ah 11na hehpihna tawh hong simsak sin vua guai. Ahi zongin a ni sagih ni Sabbath ni pen kua ding? Topa, note i Pasian piangsak pa i Sabbath ni ahi. A khang a khang a ding ahi. Mihing ahih nak leh a pa hi, a cung uh in ahi. Lungdamna Marku Lai Siangtho a lian 2 a neu 27na, Sabbath kua ding kibawl? Mihing a ding kibawl ahih nak leh tuni hong tu khempeuh mihing i hi uh te naute tampi kinial nading om lo. Tua pen muhdah cih taka muhdah khial kei e, a khang a khangin hih Pasian pawlpi kido khin zo hi, lamdang kei. Ahi hang a lamdang ah nang hih thuman na taisan a, piangsak Topa om kei na cih ngam tang hial a, hih thuman taisan ngam na hih leh na taisan ngamna thaman thu hong kisit kik ding hi. Tua ahih manin ah tuni-in nuntakna hu Topa in hong kop laitakin i nuntakna man nei takin zang hi leng kua lungdam ding, kei ka lungdam mah bang vantungah lungdamna na sia zaw lai ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa in hong telsiamsak ngiat ta hen. Tua ahih manin ah hih lai-ah thukham nam kua bek zui a, nam khat i nial vauvau lai-a ahih leh Lai Siangtho in bang ci? Hehpihna tawh mi khatpeuh in bang ci? Thukham hiuhiau giau khatvei khawng simsak sin vua. Hoih thei tabuang hiuhiau maw? I vekin sim ding. Mi khat, oh, sorry, ken slide na mek lo veng. Sorry. Ke pai nei le mi khatpeuh in. Khial ci-in batang hong pian in, ahi hang sia pawlkhat in ofen cih kammal deih zaw ahih manin a kikalah kong at in nial cihna deih zaw hi. Ofen, nial. A kua teng zui in khat a nial a ahih leh tua nialna in pen intention, tamin taka maw, sawm a sepna ahih manin ofen cih kammal amau deih zaw ahih takteh a Mang lai-a kong lak hi. A nial a ahih leh a sawmin a thupha uh pass thei tuan lo. Bata sunga gong thu ut kei in, ahi hang bata kua a om lakah bata giat gong thu in a khat pen 39 ahih leh a ong thei dia? A ong thei dia? Sitai taka kia e. Ceicai ke. Sitai taka kia ut nai vua. Hi khiukheu a ong ut zaw. Koikoi ut zaw nai vua pongpong in a. Hi khiukheu mai tel zaw sam ke hoih zaw hi ve. Nate. Tua ding hi vua ute naute, tua ahih manin ah nang le kei adingin tuni-in bang thupuak om? Sabbath ni Seventh Day Adventist te ading bek hi kei. Piansakna lakah mihing lakah i kih leh kei ading zong pa hi ven, kinialnial kul kei. Tuni-in Topa, Topa na nei dot takpi ahih leh van Jerusalem khuathak sungah i lut ni dongin tua hun tak ciang mi siangthote in i painopna universal tengah kivak dingah ahi zongin Sabbath ni sim a mi siangthote kikaikhawm ding, Topa kipahtawi ding hi. Halleluiah. Tua ni tak ciang Pasian thuman nuntakpih a ngawngtan a thuakte, mei sunga kihalte, ganpi khawina sunga a kikhiam mi siangtho khempeuh, a teci panna hangin nuntakna a ngah mi khempeuh nang le kei tawh tua Sabbath simin Topa kipahtawi ding hi. Halleluiah. I vekpi in ding tawh in gal om lohna cih sa ni. Ina nasia taka sa ziahziah ding. Tua khit tak ciangin ah i hun zawh lungdam kohna mimal kim ki-at ding. Sabbath simin tua lai-ah Topa kipahtawi ding. Tua khit tak ciangin ah hih lai-ah ka pu in maw, ka pu in, Sia Ngaih Pau in ah hun zawh lungdam kohna le mimal ki-apna hong neihsak ding hi cih tuni-in ah a sam hi ni. Siamah Vung Hoihte hehpihna tawh kah tawh la gal om lohna maw, a Sia Sutte music pawl zong hih ziahziah dih vo guai. Nasia takin Topa min phat khawm ni maw. Galtai na om lo ding. Operasi om nawn lo ding. Halleluiah. Amen. Topa min kiphat ding. Sabbath sima Topa min kipahtawi ziahziah ding. Tua ni tak ciangin ah nang le kei zong i u i nau tawh nuamtak kikhenna om lo a Topa min kipahtawi ding hi. Topa in telsiamsak ta hen. haksat gimna in leitung paisan in, fa bang ka len ka ngaklah e. Amen. Van mi siangte tawh ka len khawm hun ding, nunnem hong it Topa kiangah. Leitung buainate hong sukhat lo ding, tua lai mun nuam aw hong nai aw. A ngaih theihtheih in aw. Tua ni ciang gualzawh la sa ding. Amen. Halleluiah. Tua ni zingsang aw ngaklah si. Tua ni zingsang pan lungdam den ta ding. Tun le zua tawh Topa ang. Aw nunnem Topa na sau mang nuam a, khat et khat pan khat et khat a. Sabbath simin. Sabbath simin Topa pahtawi den ding. Amen. Cin le tuai tawh zalen nang mu. Tua mun nuam ah zato le hat om lo. Angel van mite le na. Amen. Sihna aw na sawlna koi ah om a, hankhuk aw na hatna hong lak in. Amen. Tua ni ciang gualzawh la sa ding. Tua ni zingsang aw ngaklah si. Amen. Tua ni zingsang pan lungdam den ta ding. Tun le zua tawh Topa ang a. Tua ni ciang gualzawh la sa ding. Amen. Tua ni zingsang aw ngaklah si. Ngaklah si. Tua ni zingsang pan lungdam den ta ding. Tun le zua tawh Topa ang a. Mimal kim ki-ap in ah, a ging in ah ka pu tawh thungetna nei ni maw. Hun zawh lungdam kohna. Hang lian Topa Pasian, tuni takin ah nangma thuman a om bangin ah kikum hi ung. Picing het lo, a mawhbel pen, a khialbel pen keimah nong zang. Sia le pha khentel thei in thuman tawh inn lam hong zuansak in. Sawt loin hih leitung mangpha kikhak ding a, nangmah hong kumsukin mi siangthote in Sabbath simin nangmah hong pahtawi ding hun hong tung ding hi. A khang a khangin kinialna tunin nong hehpihna tawh ka lungsim sung panin hong lakkhiatsak inla, nangma deih bang nuntakna thuman ah nungta in na lampi ah nungta. Tunin kei adingin gupna nei hi. Thuman pom hun ta hi ci-in ah, nangma deihna bang a nungta siam dingin na tate hong angvan a thupha nong piak ding. Na tate singim lungtawlin hong pai om kha inteh. Dam loin hong pai om kha inteh. A singim a lunggimna uh nangman nong theihsaksa hi. Lungnuamin inn lam hong zuansak in. Zingsang khuavak pha hong musak in, Sabbath ni nangma min hong pahtawi khawmsak in. Topa Jesu min suang thu teng in kong ki-ap Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah, lungdam ung Pa Pasian. Revival ka bawlnate uh tuni tak nunung pen dongah nong gualzawhpih manin lungdamin na min kong phat uh hi. Amen. Na minthangna vanglian tawntung ta hen. Amen. Lungdam si ung ei Pa, tuni tak a ka zak uh thu in ah, Sabbath ni sialin nangma phat dinga nong sawl na tate, ganhingte hi loin mihingte a zat ding nong piak ahih mah bangin, Amen. Vantung a that a phat Pasian min phat ding, ni sagih ni sial a phat ding bek hi lo in ah, ni sial a Pasian a phat dingte lakah na tanute nong kialsak manin lungdam mahmah ung ei. Amen. Tun Sabbath hong tung ta ahih manin Sabbath ni sunga thupha buakte a ngah a tangkhia ding, a tang thei ngiat ding hih langpai mimal khempeuh thupha hong buaksuk ta in. Amen. Kote hanthotna hong pia na Tapa tungah cidam ludamna khat sa pen piaksak in la, Topa Jesu kum mai in ah khamangthang tampi a gum khizo na Tapa hong suksak ta in. Amen. Ko za ngai khempeuhte in zong hih thumante lenkip in nangma thu cu nuamsa in, tu nong tung Sabbath-te ah ni tum khat le ni tum khat kote in ka zatnate uh ah nangma Kha Siangtho makaihna tawh nong gualzawhpih a, zing ciang zong ka neih lai hun khempeuhte zong hun nuamtak nong ngahsak lai ding deih in, hih ciang nong zawhpihnate lungdam ka ciah ciang un ah buaina saknate om loin, nangma nong kepnate hangin ah zing ciang hih lai munah cidam taka ka kituah kik dong uh nong ompih ding deih in, muanna khialhna sung pan tankhia ka Topa Jesu min suang kiapin thu kong ngen a, lungdam kong ko uh sangin kote biakpa Pasian aw. Amen. Amen. Vekpi Topan thupha hong buaksuk ta hen. Mangpha man ni maw, zing ciangin ah Sabbath ni sun dauhsiauh kikhopna om ding hi maw, kimu kik ni maw guai, lungdam mahmah ei. Hello, hello. Guai, zing ciang i vekpi in ah maw, biakinn ah nuamtakin ah hun zang lai ding. Sabbath ni, Sabbath hun zong pen sermon mah hong om ding maw, tua khit ciangin ah divine, tua khit ciangin ah AY hun ah zong sermon tomno le ki-apna, mahialna mate, hun nuamtak zang ding hi hang ei maw, zing ciangin ah kimu kik ciat ni. Happy Sabbath, everyone. Happy Sabbath. Happy Sabbath.